Тахана вайна 1 октябрь 2022 шо ду, вай 73-гӀа платформа открытого диалога прямой эфир ю, YouTube канал тӀехь, TikTok канал тӀехь и вай официальный страница президиуми Telegram канал тӀехь. Юьйцуш вай эфир ю. Вайна 8 сахьт 9 минот яьлла Европера хенца, центральноевропейский хенца, ЖохӀар-ГӀалара хенца, 20 сахьт 9 минот яьлла. Ша вега марша войла, Аят, хьо марша войла, и сразу микрофон. Вистхила, Аят. Слово хьоьга дош ду. Вам слово. Салам алейкум, хьоме махкой, йижарий, вежарий. Тахана вай дӀадолош ю хьо, я къамел ду, вай хьолах лаьцна, вай махках лаьцна, кха дуьнен тӀера хӀун ду аьлла, и дӀаяханчу стримехь оха гӀазкхийн маттахь къамелаш дира. Цу Америкехь долу хьол, кху Европехь вайн дар хӀун ду аьлла. Хьан ма-гарра, хӀара дукха дийцича, дукха а хуьлу иза, дукха аш ладугӀуш хӀума ду, вай коьртаниг хӀун ду аьлча, тахана Америкера Украинан накъост ца хуьлу цара герз а, ахча а, кхидӀа а делла, оьшуш мел делла царна, то ца лойхьа, цигара толам баккха хенахь гӀуллакх хургдолчух тера дац. Иза вайна массарна а хууш ду, Россия дукха ресурсаш ю цара, нефть, газ, кхидӀа, важдар. А цунна дуьхьал хӀун дер ду шаьш аьлла, гулбелла цигахь, Генеральная ассамблея ООН олу цунах, цига гул а белла цара къамелаш дина. Цара дина долу къамелаш муха ду аьлча, оха Украинан накъост деш болх бан беза аьлла барт хилла цигахь. ТӀаккха цигахь къамел деш массо а ведущий олу цара, йоккхий пачхьалкхаш, церан президенташ хилла, дерриг адам гуллуш меттиг ю иза, адам аьлча церан куьйгалхой бу пачхьалкхе. Цигахь Турцера, кхечара массанхьа цига къамелаш деш. Цара хьагойтуш дара, Украинан накъост ца дечу хӀума хургдац. Цу тӀехь хӀинца вайна новкъа дар хӀун ду аьлча, цара хьаалар, Ӏедал цигара цара, Америка аьлла хӀун ду аьлча. ХӀинца вай цхьацца сов дар, эшаш доцур, цхьацца дола дойхьа, новкъа дар хӀинца харжамаш буй, цунна новкъа хургдоцуш хӀума вай дан а дина, я новкъа хургдоцуш хӀума а дина, вай и президент хоржуш вар вуй, цунна новкъа ца яйта, шайн хамала кари сердце, цунца, цунна аьтту бан гӀерташ мелла юха уьйзалуш, хӀинца 5-гӀачу ноябрехь выбораш хилча. Цул тӀаьхьа шаьш толам боккхур бу схьахетарехь аьлла. Цхьана агӀор иштта демократаш бу, хӀинца вай бевзаш берш, Байден иша, вукху агӀор Трамп иша бу. Къийсалаш бу уьш. Вай махкахь ма хилла и выбораш. Иша муха хуьлу, муха ду, вайна гуш ду. Оцу къийсам юккъе гӀолла цара ца дуьйцуш ваьш хӀума дац, вон дика шайна дагадеанарг къайлахь теш бехк бан гӀерташ иза леладо цара. Цигахь хӀинца и къовсам бу дӀабуьйцуш. Цигара оцу Ӏедало, долчу Ӏедало цигара бахча хӀинца 7 миллиард долларов кхарна накъост дер ду аьлла, кхин дополнительно кхарна делла ахча хьалхаделлар дуй, цу доцуш кхин 7 миллиард доллар лур ду аьлла, и барт бу. ТӀаккха цига воьдучу хенахь хӀокхо президент Зеленский, да, яхьана план мира или план победы аьлла, иштта план яра цо цига яхьнарг, тӀаккха цу план ю аьлла, аса обсуждать деш цунах дара. Иштта дуьйцуш хилла аса цунах дара. В общем, толам баккха гӀерташ, хӀара дича хӀара хургда, важа дича хӀара хургда аьлла, иштта дорожная карта олу цунах, и санна хӀума ду иза. ТӀаккха цунна дуьхьал шайна далош дан гӀерташ гӀазкхий бу, Путин, цунна гонахь барш гуттара чу гӀерташ, питана туьйсуш, вайн ма-хаъара, массо а хенахь иштта латтош хӀума ду-кх оцу Путино латтош, цо вайна довзуш ду церан стиль, церан болх вайна бовзуш бу. Цигахьа яра Байденца а цхьаьна кхеттара, Трампца а цхьаьна кхетта, кара ма яра, Камила Харрис я, цунца цхьаьна кхетта президент Зеленский. ТӀаккха цигахь и къамелаш а дина, и шинна юхабаьхкинчул тӀаьхьа цунах хӀун ду, муха ду, пайдехь хӀун дара, пайдехь хӀун дацара аьлла дийцича, вай Ӏалашо церан, цу царна йолуш йолу Ӏалашо и чекхъяккха аьтту ца хилла царна. Цара дуьйцуш дара, шайна бакъо ло Россия чу дӀагуттара вглубь олу церан, Москва, кхечанхьа шайн хьаделла долу герз чу тухийта бакъо ло шайна. Иза цара Америкас цунна и бакъо ца елла окхара шайн герз иштта чу тоха аьлла. Цига церан йолу цхьацца оружейный складаш, военный заводаш, кхечанхьа хӀокхунах иштта цига тоха мегар ду, но иштта чу а етташ, и лело мегар дац, цкъа хьалха и харжамаш чекхбовллалц аьлла, иштта сацийна и хӀума а ду. Цига иза хьабаьхча, окхара деш долу къамелаш, украинцаш кхетар, кхечар вайна а хууш долу. Цкъа мацах вай дина долу, вайн цӀахь дина долу къамелаш деш бу, уьш дукхах болуш кхераш, политикаш, блогераш, кхеча дашна мел ладоьгӀча. Цара Америкин вай цхьацца агӀора накъост дан аьтту балехь дан гӀерташ бац, и дийр долуш бац, царах теша а ца тешаш. Вайн дӀа чу даха деза, чу а даха деза вай, хьалаца а еза вай, тӀом бан беза вай, цаьрга хьеша, и чӀогӀа дац аьлла буьйцуш схьа Ӏаш бу, оцу Курский областехь долу оцу хӀуманна тӀехь. Цара хьаетташ, дӀаетташ, цига бохкуш бу уьш, но цхьана агӀор дизина хӀума дац кхин дӀадоладелла. Бакъдерг аьлча, оцу тӀаьхьарчу шина-кхаа дийнахь чу етташ, шиннахь, кхааннахь оцу Россияцера герз дӀадиллина складаш цигахь чу йиттина, хьалха а йиттинера цара, гуттар а чӀогӀа доккха хӀума дина шаьш аьлла, и дуьйцуш бу. Вуьйш, хӀинца тахана цхьа а вайца бала болуш бац шуна уьш, я иша бац, я европейш бац, я вай Украина чӀагӀ а елла, цунах цхьа пачхьалкх хилийта гӀерташ бац. Цара цигахь окху агӀор, цу агӀор чу а етташ, вай кӀезгахь хилийта гӀерташ, вай адам деба а ца дебича, массо а беженец дӀа ара а бевлла, дӀабахийта гӀерташ, и ду цара лелош аьлла. И хӀума ду дуьйцу цхьана агӀор. Иза хила мега, иза санна дала планаш йолуш цига Америкин нах хила мега. Но и планаш елахь а, цигара Америкера Ӏедална тӀехь оцу хӀуманна тӀехь ойла ечарна хууш цхьаъ ду, нагахь санна церан толам боккхий, цара толам боккхехь гӀазкхаш. Иша Украина бахьана ца Ӏаьрша, оцу Молдаве, оцу Балтийский пачхьалкх чу, цигахь, хӀун яра, Польше, кхечахь чу баха эхь хетар долуш бац. ХӀунда аьлча цара цигара толам боккхехь, оцо гойту Америка эшний, Америкой, Западой, церан планаш, церан идея, церан международное право, иза оьшуш йоцийла, иза хийца езийла, и шайн диктаторский режим отта езийла аьлла. Церан, как говорится, милт хьалайолу олуш санна ду-кх, цхьа хӀума хьалайолуш санна, и хӀума ду дуьйцуш. Иза иштта а ду. Цундела оцу шина агӀор ойла йича, схьахетарехь, Америка юха яла некъ бац цхьана агӀор. Вукху агӀора и Трамп, цунца къамел деш хилла, цхьа жимма иштта дар-дацар хилла церан юкъехь. Цу Трампан заместитель ву, вице-президент волчунца, оха президент Зеленский ахь дуьйцура, хьо тхоьца мостагӀалла долуш ву, хьо тхуна цхьацца дуьйцуш ву, ахь дуьйцура, цунна нийса дац важа аьлла, цунах цхьа хӀума ваьшна дар-дацар хилла церан. Цул тӀаьхьа церан цхьана оружие, герзаш, патронаш олу цара, и цига доцу цхьана водачу хенахь, хӀара демократаш иш эцна, и цига вахана хилла вац цара, вахана кхара Зеленский. Иза тхо ца дугуш, консерваторш ца дугуш аьлла, цунах йоккха скандал эккхийтина оха Трампас. Иштта ваьшна тасабелла, в основном цара дерриг дуьйцуш дара, Зеленский цига веча, вукхара аса шайна цунах пайда хӀун баккха, шайна харжамаш пайда хӀун баккха аьлла лелош хӀума ду церан иза дай. ТӀаккха важа ас хьалха аьлларг ду. Цхьана агӀор иштта ойла ю церан, бала бац тхан аьлча, вукху агӀора шайн лидирующий положение дуьнен тӀе дӀаяа, дӀаерзо, схьаерзо кхечу агӀора, и ахь а яьлла, шайн положени талхо а ца лаьа царна. ХӀинца селхана тахана гучудаьлла цхьа кхунаш ду, хьан хетарехь, къайлахь цхьаъ дуьйцуш, тӀехула, вернее, тӀехула цхьаъ дуьйцуш, къайлахь и таьӀна оцу Россина снарядаш, кхидӀа массо а Китай иштта чулуш ю аьлла, царна накъост деш аьлла, гучудаьлла, хӀинца гуттар а йоккха цхьа скандал яьккхина цхьана, кхуза американский дуьйцуш болабелла уьш, кхета деза вай, къайлахь шайн толам баккха гӀерташ цхьа нах бу иза, Китай тешам яц аьлла, иза а долийна хӀокхара. Иза муха ду, иза а гур ду, цхьаъ дола а дой, тӀаккха цхьа ши-кхо де даьллачул тӀаьхьа, иштта дацара олу, юха дерза ма ду хӀокхара любой хӀума а. Но эцериг цара лелош долу хӀуманна вайна оьшуш дара хӀун ду, вай махкана, вай халкъана, вай пачхьалкхана оьшуш дара хӀун ду аьлча, оцу Украина толам баккхар дара. Цо толам баьхча вайна, вай махкахь, вайца лелачу хӀуманахь, цунах и паргӀат яккха, вайн аьтту болуш, оцу Украина вай иштта признание йина хилар, и болх болуш, цу тӀехь вайн болх бан меттиг ю вайн. Кхечу агӀора, и болх вай беш лаьтташехь, и лелош лаьтташехь, хӀокху арахь болу вайн цхьа деятельш буй, кху самозванцаш, лондонский группировкаш, вуьйжуш, там разные самозваные организации, кхеча. Хьан дуьйла, лела ма де вай, цхьана хӀуманна тӀехь болх байта вай аьлча, хӀан-хӀа, шай-шай Ӏедал ду, шай-шай де вац аьлла, кхуза схьа а баьхкина, кхуза Ӏедалш кхолла гӀерташ лелаш бу. Ӏедал оцу шен махкахь кхуллуш ву. Ӏедал шен махкахь харжамаш беш ву. Оцу махкахь харжам беш, цу юкъехь хержина болу нах бу оцу вай суьйчу президиум, правительство чу богӀуш болу нах. Айхьа оьшуш бац, тхо до аьлла, кху арахь и пропаганда еш, церан куьг лаьцна бер санна, уьш хьалхабаьккхина, и лелош лелаш бара. Вайна гуш ду, цара тӀе мел эшна долу документаш, иша муха ду аьлча, иша оцу мостагӀчонна, оцу Кремлна пайдехь ду. Кхара хӀинца ара ца воккхуш, хьала ца озош, как говорится, из запасников хьала ца эвеш, цхьа а вац, массо а, Кутаев, там, Ахмадов, кхин вара, вуьйжу хьала ийбеш, цара хӀинца цхьа деятельш бахарча. Цара деятельш беча, цара хӀун а дийча, цхьа хӀума ду хууш, цара хьа мел бина болу болх, цара тӀе мел ийцина долу массо а документ, хьа вайн махкой. Иша муха ду аьлча, вай составе России, вай составе России юкъа догӀуш ду аьлла тӀеэцна документаш ду церан. Хьалха цхьаъ дуьйцуш цара, тӀаккха важа дуьйцина, кхозлагӀа дуьйцу, хьалха дин дуьхьал ду шаьш аьлла, цигахь къамелаш деш бара уьш 2007 году. ТӀаккха иза хийца а хийца, тхо демократаш ду аьлла, уьттура уьш 17 году аш буьйцу ас. ТӀаккха иза а хийца, хӀинца юха тхо на основе Корана, Сунны аьлла, документаш тӀеийдина цара, а иза тӀеийдинашехь, хӀета а къайлахь, хӀан, тхо демократаш ду олу цара. ТӀаккха и хӀума лелошехь кху арахь болу оцу гӀазкхийн, цаьрца, как говорится, мелла Ӏин йогӀуш болу, цаьрца мелла къайлахь барт болуш болу политикаш буй, уьш массанхьа бу цара ийбина бу уьш. Хьалха дуьйна ийбина бу. Кхузара церан парламенташ, кхин движенеш, партеш, кхин ерш массо а хьалха дуьйнахь, иттех, пхийттех, ткъох, Совет Союз дуьйчохь ийбина, иштта цхьацца неоднородно разные движенеш ю кху арахь. ТӀаккха оцу движенешца царна аьтту а боккхуш, вай оцу бух тӀера, вай халкъо тӀе оцу бух тӀера вай дӀадаккха гӀерташ, и хӀума дан лелош. ТӀаккха цунах вай эшар долуш цхьа хӀума дац, хьуна махкой, хӀунда дац аьлча, букъ а, мукъ а вайгахь бу, вай халкъо эцна, тӀеэцна долу сацам тӀехь бу. ХӀара шан тахана Ӏа хайна, хӀун яхь дерг, Кавказский, хӀун яхь дерг, конфедерация йир ю вай, тӀаккха важа дийр ду вай, важа дийр ду вай, тӀаккха чеченская, хӀун яхь дерг, Горская. Да, Горская республика ю вай, а Чеченская республика юьйцуш яцара. ХӀинца тӀаьхьарчу хенахь вай гӀуллакх айдина, и признание, шаьш йина и признание, шаьш дина и хӀума аьлла, и дуьйцуш лелаш бу шуна. Хьагайта церан цхьа хӀума бац, берриг боху, ма вайгахь ма бу, вай лелийна хӀума ду иза, вай аьлча, вай халкъ цӀерах, халкъо, вай халкъо бина тӀемаца, вай халкъо тӀеэцна бухца, цу тӀера хьа а догӀуш дина хӀума ду, иза ца украинца хьан а дийр дац, я гуржиш дийр дацара. Иштта хӀумаш ду, тӀаккха цу тӀехь вай самхала деза массо а. ХӀинца аш хаттарш кхидӀа важа далахь, дукха а ца дуьтуш, хьалха а дийца ду. Вай хаттаршца дага а догӀуш, дӀагӀур ду вай, Аслан, цу тӀехь сацадо хӀинца цӀа лаьцначун къамел. Баркалла, Дела реза хуьлда. Ас юха а дагадоуьйту вай хьовсархошка. Комментарий язъе, ас йоьшур ю шуна вай Telegram чохь вистхила лууш верг, непосредственно официально вай канал, Президиум правительства ю шуна, цу чу ваьлла, цу чу вистхила йиш йолуш ву шуна. Аша комментарий язйича окху TikTok чохь, YouTube чохь, ас йоьшур ю шуна. Аят, хӀинца пока комментарийш гуш яц суна, хӀинца Трамп Киеве веача, Украине веача хенахь, вайна хӀун пайда хир бу цунах? Вайна пайда хир барий цунах? ДӀаяхча, вай дӀаяхана стрим ю гӀазкхийн маттахь. Геттара цигара американцаш бара-кх, цхьацца хаттарш деш, оцу Трампа тӀе уьттуш барш буй, цуьнгахь барш. ТӀаккха мела уьш реза боцуш бара, вай, я царна, я царна вай, хӀара ду, важа дан, я тхуна еш, важа еш аьлла. Вайга, вайн гӀуллакхана цара аьтту а беш, вайн гӀуллакхана цара тӀеэцар долуш документаш ду, цара цхьа дог йохо вайн лорехь, цаьрца, муьлххачаьрца хӀара дика ду ала йиш яра вай. Цундела хӀета и Трампа ша олуш дара, ша деш дара, хьан ца волуш езаш ву иза, ахьа хӀун дийр ду аьлча, ахьа накъост дийр дуй я дац аьлча, конкретно хьан ца волуш, белгала и къамел ца деш, массо а шена мела а дуьхьал ваьккхина цо, элира ас. А хӀинца, хӀета цу дийнахь ас элира, и Трамп цӀехьана Украине ван там бара аьлла. Аслан, хӀунда дигахь ас, и веача цо массо а агӀор, массо а карташ перепутать дийр дара цо аьлла. ТӀаккха хӀинца хозуш ду иза, Украине ван кечйина ву аьлла. Вохьа, цо хӀокху демократаша дуьйцуш долу массо а ма дуй, иза опровергнуть дина, раз аьлла ситуация мела хийца а мега. ТӀаккха еш цу гӀуллакхана кхерабелла бу демократаш, цара хьадеш долу къамелаш, цара дуьйцуш дара вайна хоржуш ма дуй, чӀогӀа геттара оцу хӀуманна тӀехь, мела, иза муха а далахь, Трампа дуьйцуш дара харц ду иза, харц луьй иза, цо дуьйцуш дара бакъ дац, цо элира, мол, хьалха ша къамел деш хенахь Зеленский элира цо, сан голосаш дукхах ю хӀинца тахана, оцу демократаш буй, Камала Харрис, церан чул дукхах ю шен голосаш. Оцул иштта ду шен, иштта ду шен, шен гӀуллакх дика долуш санна, и къамел ду цо, цо харцо йийцира, иза харцо йийцур волуш ву аьлла, геттара и хӀума дуьйцуш бу уьш. ТӀаккха вукхара и дуьйцу, вукхара и дуьйцу. ТӀаккха дерриге де хӀун ду аьлча, я шен вайца, я цхьаьннеца, вайца особенно, украинца тера бала болчух тера бац, но вай цхьа хӀуманна тӀехь, вай мелла тесделла вайн долу хӀума дуй, вай хьалаайдеш, вай ца леладохь, иза леладо, вайн гӀуллакх дӀадахьа саг вац, и цара хӀинца, Трамп кхуза вогӀахь, цо оцу гӀуллакхана хьожахь, вайн цхьацца болу хьеший бу-кх цига, Аслан, вайца связи а буьйлуш, шаьш и дийр дара, Трамп президент хила везара аьлла. Хьовсур ду вай, тӀаккха цунах дара, вайн пайдехь иза хила мегара, потому что цунна поддержка еш болу нах вайца хьеший аьлча, окху чу а буьйлуш, вайца къамелаш деш, вай поддержка е олуш ма буй уьш, буй? ТӀаккха уьш веначул тӀаьхьа вай конкретно цуьнга цул тӀаьхьа хаттар дан йиш хир ю, веача, хӀокхаьрга а хаттар дан йиш хир ю, хьан дуьйла аш, хӀара хьан веана, иштта хӀинца тхан гӀуллакхана цунах поддержка йийр йолуш луьйш аьлла хаттар. И хаттар дара вайн пайдехь хир ду, и цара дан а мега, и момент вай лаца а еза, дӀа ца хецаш аларца. Иштта далахь, муха далахь, вай самахала дезаш хӀума ду кхарна. Иштта ду, Аслан. Дала мукъ лахь. Да, нисбо, Дала мукъ лахь. Ая, тӀаккха хӀинца цхьацца болчара шеконаш кхоллало Украина, особенно Россия болу агӀо болчара. Украина толур яц, Украина ю, Американо кинуть йийр ю, Трамп вагӀахь хӀара хир ду, я Байден вагӀахь. Короче, Россия тӀетаьӀна ю, Угледар хьаяьккхина, васийн цӀе латина цхьа 10, 20, 30 тысяч населённый пункташ ю-кх цара, население йолу хьайогӀуш ерш. Шай хьаяьккхина 1000 сов километр Курской области йолуш. Цунах лаьцна хӀун аьлла хета хьуна? эша йиш юй вообще, теоретически, практически, хӀун шаьш ю цигахь? Теоретически, практически цигахь хьагучара цара къайло, и харцо лелийна Китай сайн я, тӀаккха, ну, Северная Корея, Китай, ну, Иран теперь кхузахь хӀинца, хӀара Израиль, оха Ливан чу бахана цигахь, церан территори хьаяккха гӀерташ, иштта сацо гӀерташ бохуш, уьш а бу. Шина агӀор ши тӀом бан гӀерташ, кхунахь боккха тӀом бан, мировой тӀом баккха гӀерташ, и провокацеш лелаш, юха и гӀазкхи бу, цара лелаш питана ду из, шайн аьтту болчу агӀор. ТӀаккха цара и леладо, важа леладо, хьагучу агӀора, эца импери ю и Россия. Цо латтош долу хӀума дуй, иза ша Россия дӀа ца йоккхехь полностью, так? Ну, иза хӀун олу цунах, переформатировать, и хӀун ду аьлча, церан Ӏедал хийца, церан кхечу агӀор массо а хӀума хуьлуш, цигахь долуш долу адамаш дуй, республикаш юй, церан бакъоша наравне с другими хург йолуш, церан шайн законаш кхидӀа тӀеийца бакъ хург йолуш. Царна центр ю, цо тӀетаьӀӀина царна ницкъ бан йиш йоцуш. И долуш, важа долуш, кхечара и Россия цара хийца ца хуьйцу, цунах хӀун хург дац. ТӀаккха кхузахь къамелаш деш бу хӀорш, милаш бу уьш, Касьянов вуй, ешна ца суна, Аслан. Цо яздина цхьа программа ю, вай хӀинца Россия муха хийца еза аьлла. ТӀаккха цунна тӀаьхьа вот Пономарёв олуш вара, цо хӀара иштта хург дац, вуьшта хург дац, цо иза дуьйцу. ТӀаккха цара массара дуьйцуш дара, ас дешна, селхана со ма цунна деша хьийжа со. И шу дан гӀерта аьлча, цара цига мел дуьйцуш дара хӀума, юха а цига Ӏеде а баьхкина, шаьш диках болуш хург бу, Путин дӀаваккха веза, дӀаваьккхича шаьш и хӀума дийр ду, тӀаккха вукхара республика шайна луъу ара а йолуьйтург ю вай, шайна ца луъу ара а йолуьйтург яц вай, цкъа хьалха вай хӀун дийр ду аьлча, переходное правительство кхуллур ю вай, тӀаккха юха переходное правительство кхуьллинчул тӀаьхьа на местах выбораш яйтург ю вай, тӀаккха охарца выбораш кхеран на местах еш, вуьйцуш лелар ма бац, халкъаш дуй, там 15, 16 республик в составе Российской Федерации, России. Вай массо лара а ца лор, 16 ю церан. Не, 16 ал цара кхин тӀетоьхна кхин а ю. А Черкесская, там, алло, Дальний Восток, цхьаъ шиъ ю церан. Около 20 национальных республик. А цара оцу хӀуманна тӀехьа, охар дуьйцучохь ла а доьгӀна, охар дуьйцуш чекхдер долуш, кхара дуьйцуш дара рассуждение муха аьлча, оцу Касьянна, бывший премьер-министр ву кхуза, который, иза дӀа а ваьккхина, цуьнан метта оттира Путинас, Путин оттира Ельцинца мацах. ТӀаккха иштта цул тӀаьхьа президент оттийра царас. И ву и къамел деш вара. Аза цу хенахь ша муха вара, ша хӀун премьер-министр ву, вайна а хууш ду, цу хенахь гина а ду. И яра испол а яьккхина, цу тӀехь къийсалош, и хӀума дуьйцуш бохкуш бу уьш. ТӀаккха хьагарахьа, шайна юкъе уже къийсалош бу уьш, шайна юкъе. ТӀаккха и Россия развалить дан йиш яц бохуш, и ду цара дуьйцуш дара. Но и развалиться еш, вай хӀун дан деза аьлча, хӀара жим-жима, хӀара учредительное собрание, я тӀаккха вожа а дина, кхидӀа а дина. Царна моьттуьйтура массо а гӀазкхий бу аьлла. Шайн гӀазкхий юкъе лело мегар ду цара иза. Но вукху национальный республикаш ю, цара иза, цара лелаш, цара раз аьлла, иштта тӀера дӀабовлий, иза хийцам бой, царна лацалур яц уьш. Ӏедал цигара дӀахеций цара, так, допустим. ТӀаккха вуьйш кхин юха лацалур яц цара, как Совет Союзехь хилар санна, тохара Ӏеха а бина уьш, юкъе бахкийра Ельцин, хьан дуй подпишем федеративный договор ян. ТӀаккха цига коьртадар хӀун ду аьлча, цхьаккха ду цига коьртадар. Цара дерриг дуьйцуш дара, Асланов шуьга, хьуна махкой. ХӀун ду аьлча, цара шаьш тӀеэцна йолу Конституцию в 93-м году незаконно, государственный переворот йина, в декабре 93-го года дала цара тӀеэцна йолу Конституцию, ни референдум, ни Дума, ну, ни парламентом, ни Конституционным собранием. Оцу кхаа агӀор бен Конституци тӀеэца бакъо йоццушехь цара путём опроса тӀеэцна, незаконно тӀеэцна конституци, и нийса ю аьлла гӀерташ Ӏаш бу уьш. Цу боху, иза бохург бу вайн бух аьлла. Оцу конституци юкъе дахийтина, цу юкъе вай ду аьлла, юкъе вай яздина конституци ю иза. ТӀаккха цу хӀума реза а болуш, ерш массо а и хӀума лелош бу. Иза гӀуллакх дӀадала йиш яц цара, иза вайн чекхдаьлча, тӀаккха юха точно такая же империя хуьлу цунах, и никаких там сдвигов не будет, аьлла. Цаьрца къамел дай, иза ма, тӀаккха дерг ду вай, со селханца хьажа а ца хьажа, цара дуьйцуш дара, шайна аьтто баккха гӀерташ хӀуманаш ду лелош. ТӀаккха кхуза арахьа, цигара хьабахкийтина гонцаш бу церан, это либеральные деятели, политические, гӀазкхи барш буй. ТӀаккха царна юкъа хьабахкийтина вот такие разные чеченские деятельш бу, которые хьало дӀаоьхуш, хьаоьхуш, вайна, вайчарна цара аьллачунна тӀаьхьа уьттун лелаш болу бу. Иша а бу, ишан гулбелла цигахь цхьа леладо ша, гуттар чӀогӀа цхьа движение яьккхина, мела а кхерабелла лелаш бу уьш. Уьш кхера хӀунда белла аьлча, церан бух бац. Цара дуьйцуш дара хӀун ду аьлча, цара сен олуш дара хӀун ду, дерриг коьрте олуш дара. Вот мы должны следовать той логике, которая сегодня пройдёт. Да, которая, мол, будет пройдёт. А вот на основе вот это, жалим, цо хаьттира цаьрга. А что, на основе чего собирается? А на основе международного права ца аьлча, хаьттича, ала ца хаьа царна. Ца хаьара аьлча, кхайра дагахь дар ду ас. Вот закон ца кхечу. А? Ала ца хилла-кх бух бац, ала ца хиира цхьана агӀора, шолгӀа агӀора шайн дагахь дар ду, шайн чудалар ара тесира цара. И закон, иза важа иштта ду, но царна хьал иштта ду, цундела иштта болх беш тхо ду. ТӀаккха болх беш аьлча чу а веана, мостагӀчо, вай массо а дӀалаьцна, тхо болх беш ду аьлча. Шу санна болх беш ма, кхин дуккха нах бу я деддина. ХӀора таракан, зингат ду, шу санна болх беш. А что толку? Шу бух боцуш, оха дина низамца бен цхьа хӀума дӀадаха йиш йоцуш, лаьтташ хьолахочу. Иза хьех ца деш, цаьрца, царна накъост дан гӀерташ кху арахь цхьацца болу политик бу, Европарламент хилла болу цхьа, ю цига цхьа зуда, Анна Фотыга олуш. Иза, кхибарш, царна йисте бевлларш, иштта, я тилбеллехь, тилбелла бац, уже гуш лууш тилбелла боцура. А вуйшан церан юкъе бахнаш буй, цара мелла кхечу агӀор до хӀара къамел. Дара къамел массо а дича, окхара дахьа а дахьана. И дерриг лелош дара, оцу бух тӀехь доцуш хилча, цунах цхьаъ гӀуллакх дац олуш. ТӀаккха мелла и гӀуллакх дуй, кхарна хетачу агӀор дӀадаха, дӀагӀур ду аьлла метташ вац со. Иштта гӀуллакх дуккха цӀа латташ дара, цунах даьлла, хьоьга дайла кхаж жоп. Баркалла, дерриг а. Дика ду, и аьлла, и суна гина яц и къамел, Дайнаси, Джалимас вара иза, цуьнан, Жалимас. Жалимас, цуьнца дов даккха гечвелла вара со. Ма да, цӀа лаьтташ, ас хьоьга ма элира, цкъа вай хьажа хьаьжна, хӀун дан хьаьжна, ю, наоборот, цо хьадина долу къамел ди, цига цо дина долу къамел. Мелла царна, он иштта къамел дина, цац дара, цига царна иштта там бар, дог йоху хург йолчу агӀор. Цхьа дешнаш ара дийлар цуьнга, бакъдерг аьлча. Но цо конец доге тӀетоьхна итог ву цу дан къамел ди, хӀара иштта бен хила йиш яц, хууш дуй ша аьлла, хӀара цунах хӀун дан дахьаш аьлча, вукхарна жоп дала а ца хиира. Иштта хӀума ду, хетий? ТӀаккха хьовсур ду-кх вай, хьовсур ду-кх вай цунах. Да, поживём, увидим. Да. Так, хӀокху дац хаттарш ду. Иран, Израилах лаьцна хоьтту Ӏимран бохучо. Иран Израилан тӀелетар юй? ХӀинца дийношкахь тӀелетар ю аьлла боху Ирано ша Израилан. Ну, аса тӀелетар юй аьлла, иза Иране хатта деза, ну, хьан хетарехьа, цигахь тӀе ма леттехьа, боккха тӀом бола ма лой цигахь. Да. Тохара церан цхьа хӀун яхьдерг, цара вийча тӀелетар ю аьлла, и ца летар, гӀазкхаша ала аьлла, ма латта аьлла. А хӀинца иша цу юкъе тӀелетташа, цунах тӀом болабелча, царна тӀаьхьа хӀоьттина, царна тӀе отта езаш яра Китай, Россия юкъа, в первую очередь, гӀазкхи бу-кх, Китайна тӀелетар бан яц цигахь. Китайна шен лалахь герз цхьа хӀумаш яхьа ду. Аса тӀелетташа, Иран пайдехь дац. Иран ша ю цхьаъ. Суна хетарехь, Иранна цига тӀелетарг яц, шайн долчу агӀор иштта герзаца, ахчанца накъосталла хьовсур хир бу уьш, цунах дара, иштта хӀума ду суна хетарехь. Лата баьхьар бац аьлла хета хьуна, хетий царна, выгодно дац? Баьхьар бац аьлла ца хета суна, шайна цунах пайда бер бац, наоборот, ущерб хилар кхоьруш. Шайна тӀе отта гӀазкхех теша ма ца теша уьш. Ца теша. Ца теша. И ша цаьрца временный, на перекрёстке временный союз ю церан, временный. Жуьгташна дуьхьал болу дела, хӀинца гӀазкхий жуьгташна дуьхьал бу. ТӀаккха аша бу цунна иштта цхьаьна кхетта церан и гӀуллакх. ТӀаккха хӀун хир ду ца хаьа, но шайн долчу агӀор накъост дан мега цара. Цкъа маца вай долчу а баьхкина, оха шуна накъост дийр ду къайлахь аьлла баьхкинера уьш иранцашна. ДагадоцургӀа дийцина-кх. Къайлахь цара накъост дан мега цара. Къайлахь вайн деш долу накъосталла, хӀета вайна оьшуш дацара, церан къайлахь цара деш долу вайна ле а луьйш, къайлахь вайн накъост дара, вайна политическом плане дерриг дуьненан хьалха иза иштта нийса ду алар дара иза. Иза аьлла дац шаьш элира цара. Цу хенахь хӀета, Жохар хӀета президент воцучу хенахь баьхкича иштта хӀума дара алар цо. ТӀаккха Израиль дӀагӀур ю аьлла хетий хьуна дальше Ливан чу тӀом беш? Ну, цара хӀинца Ливан чу тӀом беш, иза чу йоьдехь, дерриг дуьнен тӀера Израильна дуьхьал цхьацца йолу пачхьалкхаш открыто выступать деш ма хаьа. ТӀаккха Совет Безопасности, цара хӀун дийца а суна, Генеральная Ассамблея, цара шайн эскар цига чу-чуьра арадаккха, даже охьазар яр юй, масса агӀор цара дӀалаьцна йолу территориш паргӀат яха, аша иза нийса ца дина аьлла, и сам тӀеэцна-кх цара ООН-ехь, ООН-ехь. Цара и тӀеэцна хилча, кхуза пачхьалкхаш ю разные, которые открыто выступают, жуьгтий чӀогӀа цецбуьйлуш, хӀокхара и дийр дац, метта онда жуьгташ метта, что на это всё вопрос стоит на религиозной основе къовсам бу метта. А на религиозной основе къовсам муха хуьлу, аса хӀокхара лелош дара хӀун ду, аш массо а я пачхьалкх, бусалба пачхьалкхаш ю аьлла, Ӏарбой кхибар дӀахӀиттинарш. Аша ваьши балагӀ аса, ваьши леташ бу, ваьши тӀом беш, ваьши кхечу чешнабехк беш, хӀокхара латтош дара хӀун ду дан? А вай, вот вай кхубарш, кхузбарш вай уттух, вайн юкъе барш аьлла ца. О, вай иштта бусалба пачхьалкх кхолла еза, и дан деза, иза вообще цхьана догӀуш дац бусалба пачхьалкх. Муха хуьлу вай, вай бусалба пачхьалкх хилча, вай халкъ хилча, бусалба пачхьалкх ма ю. Но юкъаметтига и цхьацца долу хӀуманаш юкъе далийна шайна цунах тӀаккха массо а гӀуллакх дӀанислур дара. Муха нислур ду, дӀахьажал, оккха дерриг дуьнен тӀера оццул 2 миллиард хилла адам ду, бусалба ду аьлла, да? Уьш ваьшах барт боцуш лаьтташ ма бу, а вайна юкъе хӀун бу тӀаккха? ХӀокхара дуьйцуш дара, вайна Ӏехо гӀерташ барш бу, вайна юкъе барш, вайн деятелаш бу цара. Цунах гӀуллакх хир дац, даже сейчас кхузахь къамел деш хенахь, цхьацца барш цхьа Ӏаш дӀа а дуьйцуш бу, важа вуьйцуш дуьйцуш бу, на религиозной основе. И религиозной основа яц хара юьйцуш, хара юьйцуш Ӏедале бахка, коьрта бахка, и вай мохк дӀа а лаьцна, цига вай халкъана тӀехь управлять деш, Ӏехо къамелаш ду деш дара. Иза чекхдолу мегар дац, иштта нийса дац, иза дуьйцуш шарш а бу. Ас ма-аллара, хӀан тӀаьхьарчу хенахьа, 17-м году, хӀокхара демократаш хиларша, къайлахь аьлча документаш тӀе а тхо на основе Корана и Сунна дала Ӏахиъна. На основе Корана и Сунна хилча, а хӀун ду аш дуьйцуш дара? Дерриг Къуръан тӀе мел ду хӀума дуьйцу гӀерташ, кхара мичара хаьа суд ду цу тӀехь? Цу тӀе хӀун леладан деза, кхара муха? ТӀаккха дӀаотту беза, кхара дуьйцуш дара, вообще цхьана агӀор догӀуш ма дац. Стаго ша лелош дала ду, хӀора стаго. И хӀума дуй, дерриг пачхьалкх хила еза аьлла. Пачхьалкх бусалба ца хуьлу, адам хуьлу бусалба. Адам, стаг. Цундела иштта ду иза, тӀаккха цига Иранас лелаш дара, оцара дерриг къийсаш дара, хӀун ду аьлча, и район ю, и Ближний Восток. Цигахьа церан гӀончаш ма ю Израиль. Америкей, Западей, кхечийн гӀончаш ю. Цхьацца долу хӀуманца реза а ца хуьлуш, тӀаккха гӀончаш ю. Церан гӀончаш хилча, цунах дара, вайна гуш ду цара милачу агӀора дӀаоттур бу аьлла. Гуш ма ду вайна. Цундела цигахь гӀо а деш, Америкецарехь, тохарехь Иран, Израиль тӀелеттар ма яра, вайна хууш ма ду. Ирана-м заявить дина, хӀинца открыто дацахь, шайн атомный бомба уже йолуш ю аьлла. Вазий? Уже они заявили, что мы уже сделали атомную бомбу. Элира, элира? Да, вот такое. Хеза со, селхана тахана цара уже заявлять деш ду, мы сделали. Дуй? Так что кхара хӀун Ӏадийча шайн атомный бомба йина хьахийна шаьш. И хӀума а ду. В общем, цӀа латточунна ша кийча ца хилча чулетар бац аьлла, ша лата муха лета, летча, цунах цуьнан толам бар бу аьлла хета ца хилча, цхьа жима собар де аьлла, совцур бу аьлла хета суна уьш, Иран, ю. ТӀаккха Ирана иштта совцур болу ден чубогӀур боцийла хууш, шен ницкъ мелла шен тӀехь уьш гӀонташ деш, гӀо деш, европейский, американский положение йойла хууш, хӀара ша цига Ливан чу а бахана, полностью царца долу хӀума къасто гӀерташ лелаш бу хӀара ша Израиль пачхьалкх. Но иза чекхдер дац аьлла моьтту суна церан. Цхьацца хӀума лелор ду цара, чекхдер дац аьлла хета суна. ХӀун дийр ду цара, хӀун хир ду цара, хӀинца церан коьрта мел болу нах цара, Хьасан Насралла, вуйш, массо а байина цара. Коьрта мел хила болу нах бу. Уьш байина, уьш байинчул тӀаьхьа. ХӀинца уьш боьхна Ӏаш бу шайн хӀун дийр ду ца хууш. Как это? Буйна, а хӀинца тӀаьхьа и шайн метта отталахь. Бо, и байна, цул тӀаьхьа мел и шайн метта оьттина, церан чу са далахь, еш дӀа чу а бахана, юха иштта тӀе а тоьхна, уьш байа гӀерташ бу, дӀа и дерриг и хӀума цига дий, рас аьлла хьаькхна дӀадаккха гӀерташ бу уьш. Цунах хӀун хир ду цара, вуйш, дуьхьал ма де аса туда-сюда аьлла протест еш кхидара хӀума ду, вайн гур ду-кх оцу цара хӀун ду. Ну, вайн цунах дар хӀун ду аьлча, вай оцунах хьовса а хьовсуш массо а, и хӀун ду хууш. Гоьттара цхьа бӀаьргашца чу безийна, о, цара иштта бусурба, важа дар чу гӀерта мегар дац. Иштта бусурба балахь, массо а бусурба адамаш ма дуй, а цара шайна юкъа лелаш дар гуш дац вайн. Вайна хьало оццул вай дайуш хенахь хьал цига хьалбоьлху Москва а, кхечанхьа Путин вукхара мара а бетталуш, нохчий, ваша внутренние дела ош лелла гуш дац вайн, тӀаьхьарчу хенахь и дуьйцуш ма бу уьш бан. ТӀаккха вай я къамел дела лелош барш, уьш милуш бу, я къамелаш деш барш. Милуш бу, хӀун дийца гӀерташ бу уьш бан. Оцу хӀуманах вай Ӏехадала мегар дац царна хеза. Иштта хӀума ду. Баркалла. Кхин а суна хӀун аьлла хетийна, цара религиозный тӀом буй, динца тӀом буй бохуш дуьйцу цара. И йолуш хенахь, 7 октябрехь и тӀелатар цара деш сохьта, оцу Израилан цу хенахь наводнение Аль-Акса аьлла, и маьждиг хьадоккхуш ду шаьш аьлла. Иза цунах, иза бусалба динца даьлла дуьзна ду шаьш Путине день рождения тӀелатар бо. Кху дуьне, жуьгтий, бусалба нахий дин къуьйсуш цкъа а лийтан бац Израило шен пачхьалкх хӀоттаяллалц. Я цкъа а бусалбачу наха, Ӏарбоша жуьгташна геноцид еш, уьш хӀаллакбеш хилла а бац. За всю историю. ХӀокхуза Европехь бина дукхах болу жуьгтий хӀаллак, бусалба нах боцучу наха бина уьш хӀаллак. ТӀаккха хӀинца и бусалба динца тӀом боций муха кхета мегар ду? Ну, боккъала динца летта, вовшанца дин къийсина болу шииташий, сунниташий бу-кх, Хамасий, Хизбалла. Уьш хӀинца вежарий хилла, цхьаьна летташ бу-кх, боккъала дин къуьйсуш, бӀешерашкахь хьабаьккхина болу шииташий, сунниташий хӀинца вежарий а хилла, Израилехь летташ бу. И бохург хӀун ду, цу юкъа цхьа динца дац дуьйцург, просто шайн территориальный, политический, да. Политический и момент шу цига къуьйсуш. И ду-кх, и аьлла. Нийса, нийса. Со, ас дуьйцуш дар и ду-кх, из алаш. Со укх ара массара дуьйцуш дар, тохара вайн чу а летта, чу баьхкича хенахь, ма бусалба нах бу уьш, это бандиты, террористы, исламские, хӀунда дуьйцура-кх вайна. А вуьйш массо а, ас массо а реза болуш, их надо убивать, и дуьйцура. А цул тӀаьхьа бабан гуржий чу уьттуш ма бу христианаш. А и муха. А цул тӀаьхьа наши братья аьлла, 14 году окха Украина чу бахана цара территориш дӀаяьхьна. И муха ду. Оцу хӀуманах Ӏехадала мегар дац аьлла гӀерта со. Эхь ца луш, цунах вайн пайдехь дар, цунах вайн зулам хир доцург дуй, цу тӀехь сацам бан беза, кху арахь лелаш болу я вайн нах буй берригаш. Юха а цӀеха а цаьрга ала гӀерташ ву со. И хӀумаш лела а ца деш, вайн далур доцу хӀуманаш дуй, вайна тӀе а ца ийзош, оцу вайн мостагӀчунна пайдехь хир дерг лела ма де, вайн цхьа бух тӀе лаьтташ долуш, вайн Ӏедал бух хилча, вайн Ӏедалера кхуза вайн решением парламент, президент тӀеэцна временный орган власти хилча, вай цхьаьна болх байта, юха довла, юха а кхарка аьлча, хӀан-хӀа, юха бовр болуш бац, геттара знамя ислама дӀахьур ду шаьш аьлла белаш болуш. Окхаьрга знамя ислама хьан йохьуьйту дӀа? Ерш хьалха массайтта бӀешерашкахь лелале, Ӏарбой, вуьйшай, мелаш бу Иран, иш, церан йоккха теори, болх, массо а ма, иш ма бу массо а. Вай хӀинца бен болабелла бац хӀинца, мелла а цига баха а бан, цхьацца къамелаш дан а дина, цхьа пхи-ялх шарахь, 10 шарахь, деша а дешна, шаьш массо а хӀуманах кхетар а кхетта, дан дезар тхуна хаьа аьлла, цаьрга хатта а хоттуш лела гӀерташ болуш. Цунах хӀума хир дац. Вай вайн халкъ кӀелхьардаккха деза, вайн халкъана оьшуш дола, долу хӀума массо а хӀума цу тӀехь дерзина хила деза, вай лелош дара, дӀахьош долу хӀума иштта хила деза. Цундела вай оцу некъа тӀера хьа а девлла, оцу лелош долу хӀума хьа а девлла, ца Ӏаш хила деза, вай оцу бух тӀехь. Иштта хӀума ар дара ас, дӀахезахь царна. Баркалла, баркалла, Дела реза хуьлда. Аят, хӀинца оцу вай Нохчийчохь долу хьолах лаьцна жимма цунах хаттар далара со. ХӀинца, хьан гарехь, чӀогӀа кхерабелла бу гӀаскхашца болу, цу цӀахь долу Ӏедал ду бохуш болу, гӀаьскхи Ӏедал. ТӀаккха хӀинца Иорданехь шайн цхьацца меттигаш кечбина Кадыровс, цигахь биной бу, шорта бинош царна, цигара кхин болу нахаца шайн цхьацца барт а бина. Цига дӀаваха гӀерташ ву хӀинца дукха хан йоцуш, Турци шен доьзал а эцна вахана лелаш, Турцино чу дуй там ца хаьа со, вахана лелаш Кадыров бохуш верг ву. ТӀаккха цигара хетарехь, шен Иордане дӀадехьа баьхна хир бу цо уьш. Йоккха паника яьлла-кх хӀинца Нохчийчохь, цу нахана хӀинца шайна чу украинский армина, Нохчийчуьра Украинехь вовшахтоьхна болу нохчий, уьш баьхкина, цхьа истерика ю-кх церан конкретный. Цунах лаьцна со аьлла хета хьуна, и сагатдан дезаш хьал дуй цаьргахь дерг, я в Багдаде всё спокойно? Ну, церан дӀабаха, хьабаха, лела, церан бакъо ма йи цхьана агӀор. Царнал, Дуьненан преступник ву бохуш ма ву Рамзан Кадыров. Ну, и пачхьалкхаш ву аьлла, пачхьалкх и тӀелецарш буй, цига ваха йиш яц, ваха йиш яц церан. Турци доттагӀий? Турция Россица шалхонаш лелош ма ю, двойной игру ведёт. Всегда лелийна и. Да, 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 да. Двойной, вайн гуш ду-кх. Да. Эрдоган, цунца къамел до, вохарца къамел до, и НАТО юкъехь ву, массанхьа иштта лелаш ву, чӀогӀа оцу хӀуманна тӀехь кхетам болуш лелаш ву, шен пачхьалкхана аьтту бахарч. Цундела иза цо лелош дара, хьан хетарехь, дуьхьал хӀург вац иза цӀа ларчунна аьлла. Ца мацахь дӀаваккхийча, ара ма виллира, я западный пачхьалкх до, я переворот дӀаяьккхича. ТӀаккха мела шен луурме ма ца дой Эрдогана, Турцис шен луурме дан ма ца дой, ма гуш ма ду иза. ТӀаккха мича иш боьлхехь, дӀабоьлхехь, хьабоьлхехь, и шайна хуур ду церан шайн хьал. Иш мича боьлхехь. ТӀаккха иза вай, хӀун олу цунах, вай оьгӀазло, и санна вай бу аьлла, вай хьабевлла нах бу аьлла, иш барахь, ур царна тӀе вар езйой, тӀаккха как раз вай мостагӀчоь хьал коьрта вехаш ву мостагӀа вуй, цунна хазахетар ду ас. Иза вай гӀалгӀай вӀаши лато гӀерташ, цига и питана даьккхина Москва, цига по поводу бизнеса, бизнес къуьйсург леттарг, гӀалгӀай айбина, веттарг, как будто национальная трагедия ю аьлла санна арабевлла. Уьш бу, вукхара рараш бу. Иза ма яц, ас шаьш, оха халкъаца цаьрца вай бала болуш нах бац, шайн хӀума лачкъарай, шайн бизнес тӀехь къовсабале бахьана болу нах бу, ца Ӏаш кхо къомах бу, вуьйш вукху къомах бу. Оцу цара ма-аллара, милуш бу уьш, дагестанец ву, Керимов ву цхьа сан ваша. Вуьйш бу, ахарш нохчий, гӀалгӀай хила шина агӀор цигахь, шина агӀор. И церан хӀума къуьйсуш защищать деш. Кхера ца хила ас, я кхера церан. Бакъдар аьлча, Ӏаш, и цаьрга дерриг хьадаккха гӀерташ хуьлу, вуьйш дуьхьал дуьттуна. ТӀаккха иштта хӀума нийсаделла церан, тӀаккха и санна долу хӀума юкъа а юхуш, иза дерриг халкъаца эхь долуш хӀума ду алара, иза суна хьахетар нийса дац, оцунна вай кхеташ хила деза, иза вайн питана дан а дина цара, лаьххӀина вайнаш ма бахийтина цара цуьнга. Кхин бахийта нах ца хилла церан. Допустим, гӀалгӀай ца бахийташ. Шайн суьйли ца хилла цига бахийта, допустим, масала ала гӀерташ. Ну, бахнехь хӀета, еш баха а бахна лелахь тӀаккха, не надо воспринимать как общенациональная трагедия. Яц иза, общенациональная трагедия хуьлийла яц иза. Цига шайн хӀун ду ца хууш, юххе бахна нах, шаьш байитина яра шайн хӀун ду ца хууш, аьлча шайн цхьа план йоцуш чу гӀерташ бу. Суна хьахетар хӀорш буй, шайга ерриг шайн отжать яр, отжать е, шайн ахча кхера хьаяккха аьлла, паргӀато елчух дар ду Путин хӀокхарна. Аш буй, Путин, аш буй, кадыровцаш. А яр шайн и гӀуллакх хьадан бахна, а вукхара дуьхьал аш оттийна. Иштта хета суна, ала гӀерта со. Тера ду-кх ас. В любом случае, и цига юкъа меттиг иза отта а йина, цига иштта нах байар, хӀинца юкъа меттиг йохо яра, иза вайна оьшуш дац. Оцунах хета деза. Хета дезаш хӀума ду-кх ас иштта. Цундела вай маса агӀора бераш санна ваьшай лета деш, вай хӀаллакьхуьлуьйтуш, вай лераш хӀума дац цунах. Вай иштта декъар дехна дерриг дуьнен тӀехь мел маса бай башара, вай иштта декъар дехна, вай латтош хӀуманаш ду уьш. Иштта ду-кх, Аслан. Баркалла, Дела реза хуьлда. Тахана ЖагӀар-гӀалахь сиренаш проверка йина боху, сирена хьалалатина, воздушный сирена. ТӀаккха украинский цхьацца болу эксперташ, цхьацца болу комментаторш, цара цу чохь, цхьа укх цу чохь бохуш, Махачкала, Грозный тоха еза ракеташ бохуш. Тохар ю аьлла хетий хьуна цара, Дагестане, цигахь дукха военный ву церан, Нохчийчохь а ю, база ю церан, террористический спецназ, цхьа хӀун дина, русский спецназ бохуш. Тохар ю аьлла хетий хьуна цара? ХӀокхара тоха, нагахь санна военный база ши хилча, шига-м тоха аьтту болчух тера бу хӀокхара, хетий хьо? Церан тоха мега аьлла а ду церан военный база ши, только по военным базам, по складам вооружения, там по горюче-смазочным веществам, иштта хьастагӀа цкъа тоха ца тоьхнера цаьрга чу, вайн чу цига, лам чу, церан гӀазкхи база йолчу чу тоьхна. Бойда деш барх чу гирх суна. Спорный яра кхин цара, цхьаммо тоьхна бара, вукхара аса дӀаяьккхира видео, цкъа чу йиллина, тоьхна аьлла юха. ХӀан-хӀа, цхьа иккхина цигахь, иза важа аьлла, и хӀума хьовзира цара. Ну, цара муха иккхинехь, муха иккхинехь, это связано, в любом случае, это связано с этой войной. Потому что и снарядаш, и базаш цара иттург ма яцара, тӀом бу аьлла, иштта вайн чу а баьхка лаьтташ бара. В любом случае, это связано с этой войной и против войны. Ну да. Иккхина цара. Иза, это можно смело отнести к этому. Я так думаю. Суна гира цара, вайн нохчийн маттахь, къамелаш деш, уьда а уьдуш, о, чу тоьхна, чу тоьхна аьлла, кхин цхьацца болчара хаьттича, чу тоьхнера олуш. Ну, это не важно, олуш, хасхет, билггал. Иза цара шайна аьтту болу чу тухур ду, но по мирному населению тоьхча, украинцы цунах хӀун хир ду аьлча, тӀаккха как раз таки цига иза чу а тохийтина, вай оцу украинцашна юкъе меттиг ю, вайн юкъе йолу меттиг, оьгӀазло а яхийтина, иза вай чу хьахкаьчча хӀума ду цара лелош дара. Оцунах кхета деза вай, цунах дара вай ала деза, ара ду. Иза дан мегар дац, уже ала аьлла еза, вайн къамел деш хенахь, цхьацца болу украинцаша аьллера, аша цига и хӀума чу тухахь, цунах дара, наоборот, гӀазкхаша пайдехь хӀума ду иза. Аша мел а цига чу тоьхча, хазахетар долуш ма бу хӀорш, хетий? В Кремле барш, они только будут радоваться. Тухург яц аьлла хета суна, бакъдар аьлча, цӀа ларчо. Пока что цигара хьаетташ хӀума а ца хилча, цу чуьра. Цу чуьра хьаетташ хӀума яц, бакъдар аьлча. Цу чуьра дӀайолу. Тюрьмера ара мел ваьлла, массо бандит кхин вара цига хьала а вена, цига база а йина, иштта кечбеш беш лелаш ма буй уьш, буй? Бу дера. Цигара хьабохуш, вайн бала а бу, цигара хьадохуш зулам ду аьлла, оцу военизированный, оцу чу тоха мега цара. Но аша ларлуш хила беза кхин, ларлуш хила беза. Вай къомах болу нах буьйцу ас. А цига тӀамах, кхечанхьа бан гӀерташ барш, царна шайна хуур ду шаьш хӀун леладо. Шайна хуур ду церан. Иштта положение дӀа ма уьттуний вайна. Вай дан хӀума дац цкъаларчунна, я гӀуллакх иштта дерриг дуьнен тӀехь, иштта екъа а декъна, юха и Кремль ма ю, массо а хӀума айдина лелош яра. ХӀокхарна хӀун оьшу? ХӀун оьшу, оьшуш бу уьш? Латта кӀезиг долуш бу уьш, рицкъ кӀезиг долуш бу уьш. Оха дерриг дуьнен тӀе мел доцуш, любой пачхьалкхе, шозза, кхозза дукха рицкъ ду церан, нефть, газ, золото церан йоцуш хӀума яц, хӀун до цара лелош дерг? Цара лелош дерг хӀун ду аьлча, шаьш оцу бехаш болу Ӏедал ду, цигара дӀа ца баккхийта, цигара шаьш лелош дерг халкъана гучудаьлла, цигара цхьа хӀума бунт эккхина, и ца хилийта, цунна дуьхьал вай мостагӀий хӀокхара ца дуту вай, хӀокхара ца дуту вай аьлла, масала, чулелхаш лелаш бу уьш. Иза ду цигара Ӏедал халкъаца бала болуш дац, я гӀазкхаша шайца бала бац церан, я вайца, кхечу къомаца бала бац церан. ТӀаккха цара и провокаци уьш лелош. ХӀинца хоржуш ду-кх, масала, кхечу городаш, кхечу наха ваьший специальный националистический группаш кхоьллина дуй, нохчий балехь, кавказчий балехь, кхечий балехь, царах лета а леташ специально хӀумаш леладо аьлла. Эцу хьал 90-х годах лелийна хӀумаш дуй, и лело гӀерташ ю хӀа. Это по команде, конечно, с центра, с Кремля, хуьлийла дац ас. Цара раз аьлла сацийча, сецахур дара ас, стоп аьлла. Акхар команда я лелачу хӀума ду ас. Аса вай кхета деза, вайна маца деза иза, цара шаьш лелош ду аьлла. Шаьш лелош далахь, хьа а лаца, а чу а бохке, лело мара мегар дац аьлла цара, ца аьлла. Яр дош бац. Это политика государства, это империя. Цунах кхета деза. Вай массо а кхета деза. Главный виновник сидит во власти, в Кремле и в окружении его. Иш бу уьш. Иштта. Да, нийса ду. Мухьаммад, до хаттар, марша вогӀийла, Мухьаммад, Дела марша вогӀийла. Аят, и суьйлий ма карзахбойла, массо а агӀо нохчашна дуьхьал роликаш йохуш, вайна луьйш бу-кх уьш. Хьуна хӀун аьлла хета? Но уьш луьйш бу, шайга лоь веза аьлла, цига долу Ӏедал дуй церан, хьан цара команда яла де. Цхьаъ иза ду, шолгӀа, церан мела хьалха вайн тӀом боьдучу хенахь вайн цхьацца барш царна юкъе буй, ал, цхьа провокаци а кхоьллина, Чабан Махи, хӀун яра, Карам Махи, аьлла меттиг юй. Цигахьа оцу гӀазкхаша шаьш царна бакъо а елла, цига религиозный анклав яйтина цара. ТӀаккха цига чу бомбаш чу етта а уьйтина. ТӀаккха цара цигара накъост де аьлла, аша Басаев ши отряд царна цига бохча. ТӀаккха цунах дерриг а вай бехке а, вайн дуьхьал а дерзина, дерриг Дагестан вайн дуьхьал яьлла аьлла, иштта дӀаоттийта, дӀадерзийта цара и гӀуллакх. Оцунах вай кхета дезаш ду, вай не просто надеяться на что-то, а обоснованно в военном плане, в политическом плане, информационном плане кечдина, чекхдаьккхина, ме дан йиш яц ала цу хӀума, иштта бен хила йиш яц. Цундела хӀинца цара лелош дара, цхьа аура оцу Дагестан юй, царна шайн пайда хӀума а дац хьуна. Шаьш ваьший лата, ваьший барт бош ма, масай къам ма ду цигахь. Хьалха, ещё в 80-х годах 80 почти наций яра цигахь, разный мотт болуш. ХӀинца под 40 бен яц. Иза цара просто объединить дина и положение оьттина аьлла ду, на самом деле. ТӀаккха вайн чу цара роликаш кхуьссехь, хӀун а кхуьссехь, цара Кадыровца, царца, царна хӀуманна тӀехь цхьаъ лело хир ду цара. Вай вообще, вай къомаца бартахь Ӏедеш хӀума ма дуй вай. Ӏийна а ду, хьалха дуьйна а. ТӀаккха цхьацца йолу вайн территориш дӀа а яхна цигара, вай Ӏаш болу нах нохчий буй цигара. Царца цхьа решённый вопрос дац до сих пор. Там иш хьийзабеш церан территориш хьайохуш. Более того, хьалха дуьйна, хьалха йолу цхьа территориш гӀазкхаша вайгара хьа а яхна, тӀом бахьа чу а баьхкина. Царна дӀа а елла, иштта лаьтташ ю, иза, вожа, и хӀуманаш ду церан чу доккхуш дара. Иш хӀун ду аьлча, вайн и питам ю, тесса а тесна, питам а тесна, цу тӀера шаьш шайн аьтту хир бу аьлла, гӀазкхаша лелош хӀума ду аса гӀерташ. А гӀерша шаьш лелочу хӀуманна тӀехь, шаьш бусурба далахь, шаьш нормально нах балахь, цара хьалха бевллаш буй царца. Цара вай долуш долу хӀума массо а ма дан дезачу агӀор дӀанисдер ду, цу тӀе са ма гатде аьлла, и провокацеш юкъе лелхийтар бацара алгӀатча. Иш вайн агӀор бу, вайн агӀор бу, кругом. Кхо арахьа баьхкина. Хьуна мел беза ма бу и провокаторш, буй? Цигахь. Иштта ду-кх. Аца, Ингушетия дерг, Дагестана дерг, в целом хӀинца и баннаш националистический Россия дерг, иза цхьа общий цхьа программа юкъ юй аят? Ю, конечно, несомненно. И хьалха цара лелийна ду иза. Вайн махкахь хьалха цара хӀун дора аьлча, вайн юкъе питана таса гӀерташ. По религиозному разные вирдаш юкъе вайн питана таса гӀерташ ийдина. ТӀаккха юха по, значит, по тайповому, по, значит, по, хӀун юсар, горные чеченцы, терские, цаьрца леладеш хӀума да, и массо а лелац хьалха бен лелаш болу нах буй, иш как раз таки гӀазкхаш болх беш бара. Цара лелош дара, хӀинца кхузахь уже более шире ду, более уже на весь, как говорится, Кавказ, это юкъаметтиг таса гӀерташ. И леладо. И церан болх, это работа империи. Однозначно. Хьалха цӀа ма хьалха территори йоькъуш, чу хьахбина цара, гӀалгӀай хьалха бен цхьа провокаторш буй, иза хьаяккха еза вай. ХӀокхара хӀун дуьйцу, иза ца дуьйцуш? ХӀара ерриг территори гӀазкхи ма ю цара дӀа а лаьцна. Дакъарна цара шайн территори. ХӀара цига просто временно Ӏе аьлла хьа а лаьцна, территори хьа а лаьцна, Ӏаш ма бу гӀазкхи. Это наша территория аьлла. Церан законаш ду, церан порядкаш ю. Аш цига къовса буьйлабелла. Как будто бросили там спор какой-то, это важно, и туда-сюда, как будто разные страны. Это нет, это не то. Иза лело мегар дац, цунах совцо беза, кхеташ болчу наха кхин совцо беза, ма леладе аьлла деза. Ас къуьйсуш долуш мостагӀа мича ву ган деза, если ты не видишь своего врага, хьайн мостагӀа хьуна гуш вацахь, тӀаккха хьох дам дан а дац. Иштта ду иза. Да, да, любой момент депортация йиш йолуш ву, ша век хьала А, вот это чё, иштта ду, важа ду аьлла лелабарш, хьала 44-м году раз аьлла, хьан гулам бен нохчийн гӀалгӀай цхьаьна выслать муха бира? Къаста ца беш. Къамел ца деш, кхетий, байа а беш, хӀаллакбеш. Ну, что такое? Ой, это история, если нас история не учит, то нам это очень плохо отзовётся. Да. И что, ну? Да. Мегар ду, юха массарна дагадоуьйту ас, хаттарш язде аш, кху чохь, YouTube чохь, TikTok чохь ас юьшур ю шуна комментареш. Аят окхуза яздеш, окхуза чуьра подписчикаш бу вай. 300 ракета тоьхна бу Ирано, уже дӀа чу тоьхна Израилан. Цхьа саг вала ца велла бу Израилехь, но ракета тоьхна. 300. Цхьа саг, 300 ракета. 300 тӀулг кхоьш лазийра ма вара цхьа. Вай, 300 ракета кхетахь, доккха ма ду, цхьа а лаза ца веш. Цхьа а вийца вийца. Ловзар лелош бу, аш ловзар. Буй те, бакъал иштта, иштта моттарш еш. Имитация моттарш лелош. А хӀунда етташ и сан ракета чу? Хьало ахаза, хӀун иза, украинцара, на, украинцара чу етташ шахедаш юй? Иша цара мел чу тесча, это цара 100 чу тесча, там 80 сбить дина олу, 20 хотя падают, а цига цхьа а мо не упало тогда. Как ни один человек не ранен. Ну, это надо посмотреть, может быть, это всё пропаганда, пропаганда, может быть. Но цара ракета чу тоьхна открыто тӀом бан чу гӀертар бац аьлла, из ойла ю сан аьлла. Может, они йиттина, да. Шайна хьайиттина ден тохара аш тхуна тоьхначунна дуьхьал ю ала мега цара, кхетий? Шайн ма тоха аьлла. Ага. Шайн лидерш. ХӀун ду вай цунах? Да, да, да. Аят, хӀинца аца ювар, ООН-на лаьцна хатта лаьара суна хьоьга. ХӀинца и ООН-на цкъа дуьйла цара дуьххьара и тӀом, и широкомасштабный Украинехь болабеллачу хенахь дӀаяккха езий, реформировать езий, реорганизовать езий, переформатировать. А хӀинца юха сецийра, хӀинца юха а дуьйла цара, что Россия бале яьлла, право вето ю цуьнан, хӀара ду, важа ду бохуш. Хьуна хӀун аьлла хета, Россия ара кхуссур юй цу юкъера, цу ООН юкъера, лишить юй иза, незаконно ма юй цу чохь? Но аракхуссур яц хьан хетарехь, цунах дара, хӀара Запад ю, ма гуш ду кхунна. ХӀорш мела озалуш бу, хӀун а дуьйцахь церан, атомный бомбаш ю, атомный иза а ду, рицкъ а ду, кхидара ду аьлла. Цхьаъ ду, шолгӀа вай дуьйцуш ду иза, и Россия йохаян ойла яц окхеран, развалить. Иза хийца а хийца, цигара Ӏедал хийца а хийцина, шайца бартахь долу цига цхьа Ӏедал Ӏахиъча, и тоам бер болуш бу хӀара Запад. А так цигара Ӏедал шайн гуттар дуьхьал даьккхина, цаьрга хьарбаш санна, цара бомбаш юй, шайн тӀетохийта, юхатохийта цхьа планаш ма яра церан хьалха. Окхара цу гӀуллакхнах кхераш бош, ийзалуш бу, кхераш баьлча нийса дац, ийзалуш бу. ТӀаккха цу чига ООН-ера иша цара арабохур бу аьлла ца хета суна. Ца хета. ХӀун ца хета? Да, хӀун ца хета аьлча, арабохур балахь, тохара арабаьхна бара. Бари? Нагахь санна, вот, допустим, любое другое государство возьмём, да, любое другое государство, ну, допустим, американское государство любое, ну, я только не говорю США и Канаду. Кхерар, я и санна хӀума лелаш цара тохарехь, ООН-ера массанахьа, массанахьа дӀабаьхна, массо а агӀор задавить дина хӀума дара, вот как Иран, кхидара, важар, они все вот это, им санкции, манкции, а чу, а ма теа бо цара, теа бой? Теа бо. Хьан селхана дуьйцуш дара, что вроде бы вай дийцира хаза, Иранай, Западай, иша цхьацца къайлахь шайн барт бахьарч бу, Россия реза йоцуш ю, Россина реза боцуш бу, уьш цара лелош дара нийса дац аьлла, иштта Иран ю аьлла. Действительно, иштта информация яра. А цхьа ши-кхо де далла, раст аьлла, хийцаделла и хӀума. ТӀаккха хӀокхара юха барт бахьана уьш хетий. Барт бахьанехь цаьрца дуьйцуш, церан барт муха бу аьлча, ситуационный, хӀинца окху моментехь цхьаьна хуьлуш, а кхарна в целом, по большому счёту, цхьаьна хӀуттуш бац. Иштта и хӀума дуккха, и цундела и цигара цара дӀаяккхар ю аьлла, атта хӀума дац, дӀайоккху атта. Это будет уже, если когда будет вообще всё меняться, международное право, да, полностью, тӀаккха юкъе ца ятта мега царна. А специально иза юкъе дӀа а яьккхина, цара иза дер ду аьлла ца хета. Так. Ну, с правом вето ма ю Россия. Ю, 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 да, ю, ю. Хуьлуш. Ну, они могут право вето, да, сюда цара дуьйцуш дара, как-то обходить и силовыми вот такими санкциями, кхечара, вукхара, другими методами воздействовать на Россию могут они. Цундела цхьа глобальные изменения ца яхарча, цунаха совсем, вот вы ещё есть здесь, где-то, что-то аьлла, вукхара мела цхьа дог йохо латтош Россияна дуй, дӀа ца яьккхина, можно аьлла, церан Небензя олуш, цу юкъе вехаш ма ву церан хьалхенан цхьа российский цхьа представитель вуй. Цу геттара цхьана лелуш, иза а дуьйцуш геттара чу кхийсалуш. А это их греет, это душу греет, это, хӀун олу цунах, о, мы всё же мела тох кхераш бу аьлла хеташ. А вукху агӀора, вуьйш цигара барш массо а агӀор политический, экономический хӀума дуй, и ду цара чу текхош дан деррига экономически. Вот это всё связано. А с другой стороны, они боятся, ас ма-аллара, уьш кхоьру, Россия толам баккха, вообще чу а баьхкина, шайга массо а агӀор экономически, кхечу агӀор массо а хӀаллакдарх кхоьру, шайга дӀадаккхарх кхоьру. Эшам хилча, в политическом плане муха хуьлу, проиграли мы аьлла, цу тӀе дало. Ну и вот мнение создастся. Авторитет упадёт полностью. Авторитет упадёт, упадут и деньги упадут, и биржи упадут, и доллар упадёт. Массо а хӀума пойдёт, автоматически пойдёт, пойдёт, пойдёт. Оцунах кхоьру. Видите? И хӀума ду аса. ХӀокху, Мухьаммад, юха цхьа хаттар ду. ХӀокху гӀаьскхи пачхьалкх йогӀу герга яхана, тӀаккха Закаев вара, Кутаев вара, хӀун леладо теша, кхин хьекъалца гергарло дац те церан? Церан хьекъалца гергарло, хьекъалца церан гергарло дац, цара лелош дара, Хьало, Жохар олура цхьана хенахь, шу деш баьлча, отрабатывает олуш. Ас доху цара лелош дара. Ничего более. Царна, цара хӀун дина, шаьш Ӏедал ду, нас признайте аьлла, заявлениеш деш Ӏаш бу уьш. Тхо признавать хӀунда ца до аш аьлла. А с какой стати вас признать, допустим, цара ма ду вайн лелош дар. Вот в этом плане даже они нам мешают, наше общее национальное чеченское государство мешать деш бу уьш. И Закаев, вож а цӀе яьккхинарг, вуьйш бу, уьш гулбелла, лелош бу шаьш цхьаъ ду аьлла. С какого, говорит, о, мы, муха дара церан иза, основоположники чеченского государства. Аш мичара бу, гина а бац, я бац, мичара, какой они основоположники? Когда они были? Не было их нигде. Мы, допустим, не видели их. Хаттал основоположник, любой человек, вай хилча. Вот Сайд Хьасан, ву шун Абу Муса, кхин варш бу шун, кхин бари аша? Бацар, близко бацар, бацар, близко. Они теперь на весь мир говорят, мы основоположники чеченского государства. Иза а хатта гӀертара со, Аят, иштта охьахиъна Ӏаш и кхо бу цига, эца Берлинери, и Кутаев, и Минвар Закаев. Цара и пачхьалкх шаьш йиллина санна къамел деш ма бу уьш цигахь, шаьш у истоков лаьтташ дара, и кхуллуш берш шаьш болуш санна. Иштта дуй, Аят? Ну, хьало, вай олуш ду цхьаммо. Ас барзо бийр сай олуш. Хезий? Хезна. Барзо бин сай, ша бин, ас барзо бийр сай олуш. Цхьа хӀума ду-кх, и санна хӀума ду-кх ара дуьйцуш дерг. Вай, вообще близко албас, наоборот, вайн дуьхьал лелла нах бу-кх. По крайней мере, окхара тӀе йидина документаш дуй, нах бу аьлча, цхьаъ вож вуй цига царна йисте Ӏаш вара, ма вара аса, Абдулла вара аса. Иза кхин хӀума лелийна вац моьтту, просто он примкнул к ним, по-моему. А вообще, вообще вайн Ӏедал Мохсен Манаевна дуьхьал ваьлла лелла ву ши. Документы принимали, заявления делали. Это ж всё поднято, это всё есть. ХӀетта цу хенахь цара, хӀинца цара дуьйцуш вара, Кавказскую конфедерацию кхуллур ю шайн аьлла, хьавеана важа, тӀаккха и чекхъяккха, цунна согласиться дина делаш, закон. ХӀинца это не пойдёт, сейчас давай сделаем снова Чеченская Республика Ичкерия аьлла, дӀахӀиттинаш. Кхана кхидӀа дуьйцур ду, тахана важа дуьйцур ду. А это уже смешно, это, да, пайда боцуш даьлла цара дуьйцуш ду, массо а ма. У нас есть вай халкъо тӀеэцна долуш документаш ду, сацам бу, бина тӀом бу, вай хила дуьнен долу низамца дӀаяхьана, массарна хаарш, Чеченская Республика ю, тӀаккха цул тӀаьхьа вай Ичкерия аьлла тӀе а тоьхна, окхара иза дӀалаца дагадеъначу хенахь, документально. И массо а ма дита а дитина, нам нужна государство, нам мы построим, аьлла лелаш. Ларш милуш бу, кхаьрга хьан йойтур ю построить. Они что, здесь на Западе построят наше государство, а халкъ дӀо цигахь вайн цӀахь Ӏеш ма ду, халкъ цигахь ма ду. Вот где это всё. Вай кхузахь ара а доьлла, вай халкъана пайдехь долу хӀума дӀачекхдаккхийта лелаш ду, ерш, наоборот, цу гӀуллакхана дан а дац, вайн паччахь хила а яц аьлла дуьйцу ца Ӏаш бу, вуьйш а, хӀунда аьлла дийр ду шаьш лелаш бу. И хӀумаш лелачу санна гӀуллакх ма ца хуьлу. Хьажал тӀаккха. ХӀинца кхара лелаш йолу и картина бух боцуш хӀума дуй, хӀинца Конституционный судья хилла волу Дайна Жалима со дина долу къамел шу бух мичахь бу тахана а дуьйцург, церан бух боций, массарна а хиъна ду. Царна миллионы долларов ахчанаш уже чутоьхна аьлла хета суна, цара лелаш йолу активность, кхуьнца дӀалелаш, хьалелаш нахана ахчанаш туьйхира. Вай, нийса ду. Миллионы доллар чу а детташ, царна, кхечарна, охи, допустим, хьан аш волу паччахь, кхузахь, кхечанхьа, ерриг агентура ма ю церан. У них спящая агентура. Вот у них не, 20-30 лет, вот ты поднимай, ты поднимай, каждый раз. Ну, хьал идаш, йолуш хӀума церан. Не только здесь. Цара и дерриг цига мел долу, оцу Совет Союз мел долу, и нефть, газ, и юхкуш, кхуза латтийна йолу церан партийнаш, движенеш. ХӀинца а ю церан, и хӀумаш ду церан, да? Цунаха кхарна, хӀара ах ерш сигаршан даьлча эхь лууш лелаш бу кхарш. Отрабатывают. Отрабатывать. Бизнес на крови бохуш бу. Со хӀу гӀерте, Аят, аца кхуза Закаеве хилла цхьа майор цхьа накъост ву, иза хӀинца цӀа а вахана, цо хьан цӀа дуьйла боху, барт бе, вовшах а кхете, Кадыровн юххе дӀахӀитта, массо а западный, массеран а гӀаьскхи, гӀаьскхи ца Ӏехабо цо, ну, массеран а дог, короче, догӀеш, вай цхьаъ дуй, барт тӀехь долуш, дӀахӀитта дезий аьлла. Цундела суна хӀун дагадеанийрий цара, хӀинца сен долийна, Закаеве оццул чу ахчанаш детташ, нах тӀаьхьа ца хӀитта царна. Нохчий бист ца хуьлуш хиларх, Ӏовдал ма бац и нохчий, тем более нохчашна и репутаци, ямарта, аьшпаш биттар, и хӀумаш нохчашна, цкъа и даьллачул тӀаьхьа нохчочу уже и могуш доций, принципиально. Да, конечно. Вайна хууш ду иза. Ткъа Закаев уже тӀе печать тоха меттиг боцуш, шен массо а агӀо гӀаьскхашца вуй ша, тӀаккха шен дош, гӀаьскхашца шен ойла ян хаийтина ву иза. ТӀаккха хӀинца хила мегий, Аят, что хӀинца и Кутаев, и вождь, тайповый вождь олура цунах, Яндарбиев Зелимхан шен киншки тӀехь тайповый вожди бохуш волу. И Кутаев, и Закаев, и уьш хьалца Джамбулат Сулейманов бохуш берш а цаьрга кхайкхам беш ву-кх иза. Вайшинниг и цхьа уккхузахь гӀаьскхашна вахка а велла, цӀа а вахана, церан пропаганда лелош, Джамбетов бохуш, цхьа Хусайн бохуш. Цхьа предатель чеченского народа ву-кх. Цо деш къамел дуй, хьан цӀа а дуьйлий, дӀахӀитта. Вайшиъ хьан гӀо цо, ну, вайшинниг цӀе ца яккхало, сох-м хӀетта цхьа доцца голаш Ӏедал дац, хьо хьан гӀо цо, но даго ца вуьтий цӀе яккха, цу тӀехь са шеца болтать деш ву-кх цу тӀехь. Цо боху, хьан цӀа дуьйла боху, всё, хӀара уже точка ю шуна кипения. Да, хӀинца Кадыровс и шен роц, шен семья, шен и зуда ю цуьнан цу тӀехь съёмки тӀехь хьагуш Турци бахана лелаш. Цигара Иордани де бовлий теша, тӀаккха хӀорш шаберш а хӀета-хӀета кхарех кхин пайда хуьлуш а бац, чекх ца долу, къам а тӀаьхьа ца хӀутту, Западо поддержать ца бо. Шаберш а хӀинца вай дӀа берт даха деза вай аьлла, дӀа цӀа а бахана, цӀа а гулбелла, и концерт хӀотте гӀерти теша аьлла, дагадеана хоьтту ас. И хила йиш юй, это возможно сценарий? Ерш дӀа цӀа баха мегар ду, хӀунда аьлча хӀокхара одна политика у них. А как они, если они уедут отсюда, здесь кто у них будет работать? Поэтому центр не даст разрешения. Чтоб всем вернуться. Да. А если будут сейчас хлопать одного за одним? Оцу майоран ша хӀун дийца цунна? Цо хьадуьйлаш бохуш ма вац уьш. Они работают по заданию. А ша дӀа муха ваханара ваха? Цхьаьнгге хӀума а ца хӀотта дӀавахана, хӀинца ша дӀа а вахана цӀа дуьйла. Иза вахийтар. ХӀорш бохург ма бац, хӀорш бохург ма бац. А если начнут сейчас всех хлопать, Аят, уголовный делаш деш, и накрывать начнут, кхузахь Telegram-канала, и церан общение еш йолу, и соцсети а гучуяьлла, хӀинца кхаьна хьаелла, Дуров сиха ваьлла. ТӀаккха чубохкича шаьш йиш ма яций, шаьш система югӀир ма ю, Западо юьтур ма яций, КГБ-н, ГРУ-н тӀе болх беш нах кхузахь. Я думаю, может, с этим связано? Ну, не знаю, это вопрос такой, что уголовные дела им состряпать ничего не стоит. 5 минут уголовное дело. Почему? Вот по такой, посадить 20 лет, 25, давай расстрелять, вогонять, давай на фронт. Это ничего не стоит. Это кху араваьлла мел лелаш волу стаг, массо а иша агента Кремля ву аьлла дӀакхайкхина ма буй Закаевс. Дагадо? Все, которые домой ездят и приезжают, они все агент Кремля. ХӀокхо дӀакхайкхина ма буй уьш. ТӀаккха ерш цига дӀабигча, тӀаккха царна хӀун до валаш, всё равно агент Кремля балахь гучубаьхна кхара шайна перевербовать бина Ӏайбеш буй хьан аьлла хета суна. Ну, в общем, это несерьёзно, цо деш долу къамел. Просто так, пропагандическая утка закинутая. Нахам цига дӀа а боьлхуш, хьа а бохуш, лелаш ма буй шайн аьтто лагӀерташ. Вай нах буй, мохк дӀа ца кхосса гӀерташ лелаш бу, махка Ӏе гӀерташ лелаш бу. Ну, иза нийса ду, иза нийса ду, правильно. Царах ву агенташ назвать бина Ӏаш Зак ву, Зака ву, Зак Ахьмад ву. ТӀаккха кхунна ша лелош дара, ме цхьа а дош ца хета, вож, вож аьлла. Кхунна кхетахь, Уьш кхунна, хӀун а дуьйцахь, кхунна кӀалбисина, кхо дуьйцучух ладогӀа долуш ма бац. Кхо дӀакхайкхича. ХӀокхо ца кхайкхича, хьалха Кадыров ша а ма кхайкхинера иза, Закаевга хьан вур аьлла, вукхаьрга. ТӀаккха хӀокхо кхайкхича ворг ву. Ну, кхо шегара бохуш дуй теша, Ӏаяс, шегара? Да, не, шегара муха, та просто дуьйцар, цунах хӀун хир ду цунах. Цига дӀаваха, цига дӀабахана иштта лелаш нах ма буй. Шен мохк болу ден дӀа, а цӀа ваха лов цхьаьна болчара. ХӀинца и положение пропагандистский хӀума дуккха хӀума дац, суна хетарехь. Он не имеет этих полномочий, алаца. Просто он там ведёт, видимо, информационно-аналитический, информационный, закаевский воспитанник ма ву иза, информационно хӀун ма вара иза. Оказывается, его Кадыров переманил к себе, а Закаев без него остался. Иза ду. И сейчас он другого пригласил, они теперь уже вдвоём другие уже действуют. И шуна дукха лелаш ду. Насколько я понимаю. Мегар ду. Дела реза хуьлда. Аят. Так, кхузахь Мухьаммада дина хаттарш ду. Аят, РФ юхуш яцахь, вай хӀун хир ду? ХӀорш кхехкина, хи ма дуьсу вайна. ХӀинцалц хилла долу хьолех ирча хьал хир ду вай пачхьалкхана. ХӀун юхина яцахь, я не услышал. Россия юхуш яцахь, РФ юхуш яцахь. Ну, наоборот, РФ йоьхча, масала. Так, ах цигахь йоккха хаос хир ма ю? Ну да. Хаос. И где эти атомные бомбы, Мухьаммад, ас вайша муха дӀанийсор ю уьш? Они попадут, и потом они начнут эти атомные бомбы продавать бандитам, так? Или, а Запад-то боится этого, чтобы эти атомные бомбы не попали каким-нибудь разным. Ну, эти атомные бомбы вот скупить те, которые будут противники. Ох, йохам, йох мег иза, йохча дика дара иза. Ну, сразу цу тӀе веттан Ӏедал болуш. Цхьа кхечу, мича вот это всё. Это такой сложный процесс. Это если бы маленькое государство было, другое дело. А представь себе государство, которое, ну, не знаю, сколько там, тысяч 15, 20 тысяч километров длиной уж. И шириной, в высоту тоже тысяч 10, может быть. 7, 8, да. Ну, да, да. Самый йоккха пачхьалкх ю. Йоккха, да, массанхьа рассредоточенный, и атомный бомба ю церан, атомный электростанция ю церан, атомный, так? Гидроэлектростанция ю церан, огромные такие, да, иза вож, и массо а хӀума дуй, иза мича и рицкъ, и хьал мича гӀур ду аьлла, цунах кхераш ма бу уьш, кхетий, церан дан ма ду. А как быть им тогда? Куда деваться? А цигара, если там как раз иза хила а хила, вот видите, раз, цига хаос оьцуча, хаос, там пойдёт война. ТӀом хир бу цунах. Другое дело, что если там сместить руководство этой страны при помощи, скажем, остального мира или Запада, да, и прийти туда власти, прийти туда, может быть, придёт, вот как вот в Ираке было, помнишь? Раз захватили Ирак, да, ну, он был, да? И туда, значит, пришли американские и другие все войска со всех стран, да? И пока там не установилась нормальная, значит, власть, они не ушли оттуда, а потом ушли. Только так, алаца. Своими силами там никто сейчас ничего не сделает. Если готовы, если она будет вот так вот, может туда прийти вот эти вот европейские войска, да? Ну, скажем, голубые, хӀун олу цунах, береты, да? Каски. И американские там все там это соберутся, раз, вот так, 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 разделили, и что там было. И потом, когда вот это всё определится по международному праву, да, вот это, как там, пусть они проведут, как хотят, да, а потом они могут встать и уйти. Вот так вот. То я так думаю. Иначе там Путин всё время будет сидеть или его заместители, так? И если её развалить, дальше развалить, само и яц. Потому что развалить ма йиннехь, там сразу туда кто-нибудь, вот, допустим, на Дальнем Востоке развалить йоккху, Якутия, Тува, Бурятия, кхин да, сразу туда, это, зайдёт туда Япония и Китай. Правильно? Япония возьмёт свои территории, Китай возьмёт свои территории. Может, Монголия ещё, кто его знает, Монголия вряд ли. Всё. А здесь они ещё могут, они ещё претендуют на этот Казахстан, кхин ю аьлла. Дагахь ма бу уьш, Китай. Так? А здесь вот, если здесь развалится, раз, а Турция может войти тоже сюда, на Северный Кавказ. Чу гӀерта яхь дац? Дац? Да, дац. Дац, дац, они могут, могут. У них есть эти планы. Так что там должен быть разработан чёткий план по ликвидации РСФСР или России. И надо прийти к тому, что это разговор о том, что говорят эти либеральные демократы, что мы должны опираться на Конституцию 93-го года. Вот там-то и зарыто их, вот, Касьянова, этого Пономарёва, Царича, это имперская Конституция. Конституция, это незаконный захват власти. И более того, ещё ранее, когда в 92-м году они это делали, цу хенахь, цара тӀеэцна йолу, подписано федеративный договор дуй, и это неправильно. У них был тогда РСФСР ма дара церан, шайн конституция ма яра церан. То есть это надо оттуда идти. А эти останавливаются на той точке, которая этим самим выгодна. И между этим, между собой спорят. И этот спорит, и тот спорит, и боккхуш. Насколько я понимаю. Валерий. Да. Да. Да, я хӀинца и мысль продолжить йича хӀинца, например, цхьана агӀо Нохчийчохь цхьа хилан сайн хӀума хууш ца боху ас, но цара лелош долу, оцу Кадырова, оцу гӀаьскхи агентурано Нохчийчохь лелош дерг, йоккха паника ю-кх цаьрга хьагуш ерг, йоккха истерика ю, причём скрывать ян гӀерташ, къайла ца гайта гӀерташ а бу уьш, да? ТӀаккха вай Нохчийчохь хьал цхьа посташ выставлять еш, уьш а чӀогӀа лахъелла боху. ХӀинца Ӏедалла менташа, менчаш бу-кх уьш, оцу некъа тӀехь лаьтташ, чӀогӀа мерза вистхуьлуш, чӀогӀа хаза вистхуьлуш, цхьа уже хьалха хила ма-беззара хилла, Ӏедал хилалуш лаьтта цунах. ТӀаккха хӀинца хьан мысль продолжить йича, хӀинца Турцера цигахь реально угроза йолуш санна, цхьацца сигналаш ю-кх цигахь, хӀунда аьлча цхьацца турецкий агентура ю активизироваться дина. ТӀаккха юха турецкий, хьал и исламский радикализм юьйцуш болу, Турция Ӏаш болу цхьацца болу представительш, турецкий спецслужбашна луург, кхечарна луург, хьалха даккха гечдеш лелаш болу нах а бу, и молодёжь, юха дуккха гулла а йина, царна пропаганда еш, вай хӀинца сардийр ду, вай хӀинца чугӀур ду, кортош догӀур ду, сийна цӀе латийр ю. ТӀаккха юха кхин награбленное бохуш йолу цхьа лозунг а ю церан иштта, прослеживаться деш долу къамел ю, кхин церан шорта рицкъ а ду, шадерг а, короче, гӀаниба олу цара, трофей, иза хьаяккха а йиш ю, хӀара ду, важа ду бохуш. Вот таким образом разные искатели приключений привлекать беш, и болх буьйцуш болу дика хан ю, ас уже замечать до. Хила йиш юй хӀинца Россия Ӏедал маллахьа, Турции под видом НАТО освобождать до туда-сюда аьлла. Уьш чу багӀа, как можно? Я имею в виду, если маллуш дац ас дуьйцуш дара, ас хьоьга аьлларг дуй. Если ахьа дуьйцуш дара, второй вариант, первый вариант ю, если она развалится, тогда они развалятся. А если они хотят, чтобы эта территория сохранилась, то там должна быть временно переходный период и эти территории пачхьалкхаш дӀалаца еза. Иштта бен цигара атомный бомбаш, гидроэлектростанцеш, кхидӀа важно под контроль никто не возьмёт там. Иза ала гӀерташ. Согласен с этим? Да. Иначе будет междоусобная война. Сразу скажешь: вот это мой колхоз, вот это моя территория, вот это ты здесь, ты давай вот этот мне отдавай, осетин, вот это, ты давай мне вот это отдавай. А кроме этого ещё, как-то Путин сказал, таких споров знаете, сколько в России? Сколько? 8000, Гарцо. Да кто? Не видел ты? Ага. 8000. А как я их решу? Как вот осетинская, ингушский, да? Таких вот столько много. Если я не ошибаюсь, восемь, ну где-то вот столько он сказал. Восемь, да, вот столько. Да? Ну да. Я как могу решить это, говорит? Это же на это уйдёт всё время, и не решишь. Вот такая ситуация. Ясно. А так, как раз таки Запад, эти все боятся, что там произойдёт вот этот хаос. Видите? Поднимутся вот эти народы, начнут там туда-сюда. Другое дело, что народы, которые там лидеры хьалхабевлла, цига какие-то лидеры точно, ша Ӏедал лаца хьалхабевлла цига лидераш хуьлехь, балехь, балехь. А где эти лидеры? В какой республике мы наблюдаем этих лидеров? Хьо аралелаш волу я якуташ, я татараш, они как бы здесь есть, но какие у них там влияния? То, а там же народ живёт, они считают, кху арахь барш ни в какую не считаются с ними, насколько я понимаю. И влияния не имеет. И вот я говорил, дукха йоцучу хенахь, мичахь дара, Башкирия, да? Нет, Башкирия, да? Цхьа дов иккхина в каком-то селе там или в районе. Сразу тут загасили всё. Больше нигде никто ничего не говорит. Говорит кто? Башкирия. Никто ничего не говорит. Все они: «О, мы за Путина, Путин, он наш, вперёд, давай, надо захватить Украину, чечены бандиты и террористы». Вот, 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 она была. Уьш массо а дика бу, уьш массо а вон бу. Поэтому решение вопроса, который хотел тогда решить Горбачёв в 91-м году, да, это был наиболее такой, не полностью, да, но наиболее, если бы он этот провёл там вот это, да, Союз Советских суверенных республик, да, и все республики равны. И чекх ца долуш, и лелийна хӀорш ма бу бан. Вот эта власть, которая РСФСР хилар ши. Потом ещё захватили эти республики, они, ну, я рассказывал это всё. И ма доккха лелош дара. Я думаю, что только так можно что-то сделать. А если сейчас Россия полностью ослабнет, да, конечно, там кто-то будет поднимать, как говорится, голос туда-сюда. Звук. Зависает, Аят. Зависает, звук обрывается, чӀогӀа вухес ца кхета Ӏа дуьйцург. Ничего не лучше. У тебя, может, с интернетом проблемы? О, хӀинца хийцалуш санна картинка. А вот всё, наладился. Звук наладился. Картинка ещё тянет, но а звук уже хорошо. Хорошо, да? Всё, картинка. Ну, одним словом, вот такая ситуация. Иштта положение, ара, йоха, йоха, Совет Союз, йоха, это Российский Федерация, йоха, йоха еза, иза йохачу ме гӀуллакх хир дац аьлла дуьйцуш барш буй. Это как раз сторонники нынешнего Кремля. Потому что никто там, ни русские, ни другие, все боятся, и Запад, все боятся, что это, она рухнет, и там произойдёт вот этот хаос. Мы, конечно, за то, чтобы он разрушился, но не так, чтобы он разрушился, и чтобы потом был хаос и вечная война чтобы была. Это допустить нельзя. Поэтому мы говорим, наша позиция не связана ни с этим Ктаевым, ни этим полковником, Закаевым, ни другими, ни другими. Мы говорим, шайло йоха е, шайло дӀа а яккха, тхан пачхьалкх паргӀат яккха, который мы создали в рамках международного права в 91-м году. Всё. Вот эта позиция. Тогда мы будем с остальными уже дальше. А чего вы нас вовлекать в это? Когда мы там делали всё это, никто там это не говорил, ничего, они все молчали, против нас был, даже приходили к нам воевать их солдаты, их люди, убивали нас. А теперь, если это так, давайте, значит, хӀун де вай аьлча, хӀун до вай аьлла, мы должны думать, давайте, мы должны вот победить Украину, она будет, значит, Россия будет в этом случае, Россию после победы Украины, Россия хаос хилийта лууш бацара. Но мы говорим, хаос не надо, давайте освободите нашу территорию и дайте нам восстановить нашу легитимную власть. Они обязаны нам помочь. Если они не хотят, чтобы это было, значит, они здесь занимаются каким-то другим. Они должны отдать Грузии их территории, Молдове отдать их территории. То, что вот там в Беларуси сотворилось, тоже способствовать, чтобы туда были нормальные выборы, чтобы не это Лукашенко там не сидел всё время, уже 50 лет там сидит. Вот о чём речь. Мухьаммада юха а хаттар ду, Аят. Аят, сан ойланца, Американца гергарло чӀагӀдар доцург кхин некъ боцучух тера дуй вай? Америкаца вай некъ боцуш тера ду аьлча, Америкаца, Америка главный пачхьалкх ю. Так, цунца вай юкъаметтиг дика хилча, дика дора вай, оцо вайна помогать деш, накъост. Вот хьал Босния, Герцеговина, кхидарш, Косово. Вай дукха чӀогӀа гена долуш, от них мы очень далеки. Они даже сейчас, вот, муха вице-президент Трампа, цунна муха тӀаьхьаваьлла цхьа вице-президент. Цо олу: «Да зачем нам эта Украина нужна? Что это за власть? Нам какое дело, что там, это там, мы должны свою страну». А мы вай кхин а гена ма ду церан, и притом мы маленькая территория. Поэтому в этом плане нам нужно, вот мы ведём какую-то работу, которая бы могла бы помочь в этом вопросе. Вот то, что Украина признала нас, да, вот что оккупирована, это для нас очень хорошо. Очень хорошо для нашей легитимной власти. Для нашей немедленно, в общем, один, вайн чӀогӀа дика ду иза. Поэтому на этой основе мы вот с ними, конечно, будем стараться и говорить, и говорим, будем искать пути. Сейчас всё зависит. Надо дать победу Украине. Украина не должна, Украина не пойдёт захватывать территорию России. Не пойдёт. Украина хочет освободить все свои территории и восстановить свою государственную власть на всех этих территориях, начиная как с 91-го года. А значит, с 91-го года вайниг освободить еза, грузинский еза, вуьйш еза. Езий? Дера еза. ХӀокхуза яа, хӀокхуза яа, вот здесь вот вылечил, а здесь не вылечил. Это ж не лечение, правильно? Конечно. Иштта ду. Иштта ду. Да. Аят, хӀинца Украинано вай признать дина-кх, аша ечъяздина, аша вай признать. Да, да, да. Вай и кехаташ, и массо а вай признание яра цаьрца вай юкъаметтиг лелаяр, и массо а долуш ду. Переписка. Вай дӀадахьийтина кехаташ, цара хьадахьийтина кехаташ, подписать дина кехаташ. ТӀаккха юха цу юкъехь, и болх беш цу юкъе лела, и нах массо а болуш бу. Это мы занимались, так, этим вопросом, политический план. И эти же бумаги я уже говорил. Вай иштта Литванай, Эстонинай, цаьрга дӀадахьийтина ду, бакъдерг цхьанхьа дӀа ца кхаьчна, но вот в Польшу они дошли во все органы. Сенат, Конгресс и президент дӀадахьийтина. Тоже, в то же время дӀадахьийтина. Польше дӀадахьийтина? Да, мы их опубликуем, кстати, тоже. Это будет правильно. Опубликуем, потому что уже время столько прошло. Мы опубликуем на польском языке, а там на их языке. А здесь на украинском дӀахьийтина, да, массо а. Мы это опубликуем. А? Да, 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 хьалат. Ну вот здесь дух, потому что здесь оцу хӀуманна дайша дукха бевлла кхуза, я ж дайша хилча гӀо дацара, аш лартӀахь хилча. Если бы они были бы не себе, как говорится, тянули, если бы они были на стороне нашей государства, я ж дай хилча, да, но кхара дуьйцуш совсем шаьш хӀун дуьйцу ца хууш, Америка деш ма бу уьш. Куда они несут это всё? Вот такая ситуация. Со хӀун ала гӀертара, ай. ХӀинца аца Американо вай признать, Американо аца Украинана добро ца делларе, я цхьана агӀо цара ма де аьлларе, Украинано дийр дацара кхиза? Дацаре? Основное. Ну, конечно, это с ними согласовано, я так думаю. Я тоже. И аьлла гӀерта со. ТӀаккха со мича тӀе ван гӀерта, ай? Да, да, да. Конечно, это не может быть без согласия с ними. По крайней мере, и дешхана мы это делаем, кхара аьлла хир ду, и с ними согласовано. В политическом плане цара массо согласовать ма до. Ну, да. В принципе, да. ТӀаккха хӀинца цара и деш, и дина хилча, значит, цу Америка, хӀинца и динарг ас сайн эфире цкъа стриме дийцани, аят. На самом деле, тахана доккха беркат ду-кх даьлларг оцу президиумеха, богӀа, аллеха, шу цу юкъахь болчу нахаха, хӀунда аьлча Украина тоьллан толам баьккхинчул тӀаьхьа Украинано цунна Россино контрибуцеш лур ю. Полностью восстанавливать йийр ю шел ситуацию. ТӀаккха Саша Сотник бохуш волу журналистик къамел деш, цо аьлча, дуьххьара сайга хаттар делча, цецвелла со, муха ду аьлла, цо боху, нохчийша Чечняно лур юй тӀаккха контрибуци Россига, Украинан аьлла. И цо хаьттинчу хенахь. И юха дукха хан яьлли, я уже признать динера моьтту суна Украинан. Суна и аьллачуьнга даг ца деара моьтту суна. Но иза на самом деле вай Россия хилча дан дезаш ма дуй вай, вай Нохчийчохь йина и террористическая база, русский спецназ бохуш ерг ю, хӀара ша волу Кадыров, Алаудинов, хӀара ша вега Украинан дуьхьал тӀом беш ву, тӀаккха вай дина нохчийн къомо беш санна сурт хуьлу цига гучу дерг. ТӀаккха и картина вай берашна, берийн берашна дуьсур долуш контрибуцеш, компенсацеш яра-кх тахана. Кадыровара, кхечара миллиардаш даьхна, уьш бовдар бу Иордани, кхечанна, а де нохчийн къомо дӀадала дезар ду, кхара мел лечкъинарг, кхара мел диънарг Украина. Со сен тӀе ван гӀерта, ай. ХӀинца США-на, Западан, Американа и ца лиънехьара, и хир дацара, тӀаккха хӀинца Израилана чӀогӀа луьйш хӀумаш дуьйцу цхьа, ва Израиль иштта ю, ва Израиль хӀара дина, гӀазкхий а бац буьйцуш берг. ХӀинца кху чу а ваьлла, соьга цхьаммо, хьо Израиль, цо хӀара ву, важа ву боху цо, юха Ахмат Силас боху цо. Америкин флаг хӀунда ю боху ахь, юха Ахмат Силас олу кхара. ТӀаккха шаьш байъина болу гӀазкхешна муьтӀахь хила реза бу аша, а шайн цкъа а топ кхоссаза болу американец, жуьгтий, кхиберш а царна дуьхьал бу уьш. Оцунах лаьцна, аят, ана хӀинца и молодёжь цхьа кхета, цхьа подхватывать ю и ситуация. Израиль, Америка юххе ши союзник ву, близкий, чӀогӀа юххе ши союзник. Царна вай иштта байъа беза, жуьгтий иштта бу, вуьшта бу бохуш вай къамел дича, Америке дог догӀур дуй вай пачхьалкх признать дина в семью государств мира и ООН, я кхин организаци, цу организаци хьаэца. Ну, политика. Кхетий, Адучев. Ты сразу много вопросов задал в одном и том же вопросе, но разложил сам. Цунах дар хӀун ду аьлча, в основном религиозный бух бу акхар буьйцуш берш. Жуьгтий, хӀун яда, хӀун яда, они иштта шалхбан беза, ва хӀун дара, это пропаганда ма юьйцуш. И это всё связано, эциг, их братья по крови, семиты, тоже арабы. Цара шайна юкъа лелаш дов ду оцу деррига. ТӀаккха на религиозной основе иза къаьсташ ца хилча, царна шайна юкъа и ца къасталуш ца хилча, вайна иша чу хьахкабелла, вайца чу а баьхкина, вайна тӀом бина, вай хӀаллакдина а бац и жуьгтий. Вайна чу еана, вайна чу а баьхкина, вайна тӀом бина, вай хӀаллакдина а яц и Америка. И тӀаккха, наоборот, масса агӀор вайна масса 400 шарахь вай дойуш ву хӀаллакдеш, в 1300 году 2 миллион адам хилла вай. Территория тахана йолчу 1700. А? 1700 году. А, да, 1700 году. Цу хенахь Пётр Первый олуш церан паччахь чу вогӀуш. ТӀаккха хӀета цу хенахь, тӀаккха вайн территория цу хенахь исторически вдоль Каспийского моря эццигахь хьалайоьдуш хилла до около, ну, несколько сот километров, хетахь. Цигахь кхечу нах, цигахь чу баьхкина Пётр Первый, цигахь через Астрахань чу хьакхабеллаш. Да, цигахь чу баьхча, цига царна дуьхьал тӀом а бина, Пётр Первый чӀогӀа цу гӀуллакхана реза воцуш, юха калмыкаш, крымский татараш, шайн кхин милаш бара церан, цига кавказский цхьа кхин а къомай цхьаьна а техна, уьш гул а бина, юха чу хьакхабеллаш, хетий хьуна. ТӀаккха дуккхаза тӀемаш бина вайн нах цигахь, тӀемаш бина, цигахь толам боккхуш хуьлу цу хенахь. И толам боккхучу хенахь, юха масийтта бӀешарахь, юха чу эцна, чу уьдуш, чу уьдуш, и тӀом бохьуш чу богӀуш, 1700 году 2 миллион адама, 1850 или 60 году 120 тысяч дисина. 1700, это пять поколений. И здесь семь, восемь, за восемь поколений мел прирост населения хила езара хӀора, вай олуш ду-кх, хӀора хӀусам чохь у нас по пять-шесть детей бывало. А у нас, наоборот, полностью вай сокращать деш, вайн дай а гӀерташ латтош лаьттина хӀума ду деррига а. Ткъа царна и латтош хилча, вай хӀун дан деза царна? Вай хӀун ала деза царна? И положение вай мостагӀа мила ву, вай лелош дерг хӀун ду, мостагӀа мила ву хаа ма деза вай, дезий? ТӀаккха вай жуьгташ чу гӀерта, жуьгташ вайн динца бац, гӀазкхий а вайн динца бац, так? И гӀазкхий, и жуьгтий, уьш шайн дин лелош ма бу уьш. ТӀаккха гӀазкхаш ца безаш жуьгтий бу, тӀаккха вай цара аьллачу агӀор жуьгтий олу вай, а вай ссылке вай арадаьхначарна 44 году, вай арадаьхначарна, вай халкъ арадаьккхина, 13 шарахь цига Ӏийна, вай юхадаьхча, жуьгташ дерриг а вай шаьш дӀа мел аьлла, массо а рицкъ дуй, вайн цӀено кхера хьаелла, а кхечу къомаш хьа а ца луш, даже до сегодняшнего дня, хьал, допустим, хьа а ца луш, до сих пор хьийзош ду вай. Бу. Так, церан отношение, в этом отношении цара своя религиозный ца Ӏаш хила йиш яц, но в то же время у дуьне даха ма деза вай. Ӏе ма деза вай. А вай юха, охар и питам-туси вай чу хаш, цаьрца вежарий, доттагӀий хила ала гӀерташ ма дац вай дуьйцуш дерг. Вай вайна пайдехь дерг хьовса вай. Вайн Ӏадаташ, вайн дин, вайн гӀиллакхаш, гӀуллакхаш лела а деш, тӀаккха юха, хӀо, оцо аса аьлла, чу хьакхабелла, хӀокхаьрца, давай их дӀабай а беш аьлла. И санна долуш лела мегар дац. Мегар дац. ТӀаккха жуьгтий цхьатера бац массо а. Массо а цхьатера бац шун жуьгтий. ТӀаккха юха вай бусурба ду аьлла, вайн юкъера нах цхьатера ма бац тоже, разный ма бу. Цундела вай дуьйцуш дерг вай халкъ дуй, и хӀаллак ца дайта, вай халкъ дебийта, вай пачхьалкх метта оттийта, цу хӀуманна тӀехь вай ойла еш ца хилча, хӀокху арабевлла лелачара, хӀа, аса иштта ду, гӀаш ду олий хьал, хӀунда аьлла Саудаш аьлла, хӀунда аьлла Каир аьлла, хӀан вукхо аьлла олий, вай къамелаш дича цунах, конкретно иша къамел дича, и хӀун ду хууш хила деза и хӀума ала гӀерта со. Вай мохк буй, паргӀат боккхур болуш, вай оьсал даха йиш йоцуша, вай пайда болуш даха йиш йоцуша, вай хьадаьхкина хӀара дин къаччалц. Вайх дайша, кхечахь, вай хӀинца а вай Ӏийр ду, вай я жуьгташца, кхечаьрца тӀом лела гӀуллакх дац вай, вайн долу хӀума дуй, вайн гӀуллакх дуй, чекхдоккхуш, вай хӀума тӀехь, цунах вайца бегаш а ца бойтуш, вай лелчхьана. ТӀаккха оха дуьнен тӀехь дӀасадаха массанхьа Ӏеш ма ду вай, деррига а вай адам, дукха адам ма ду, Европехь, кхечанхьа, цхьацца болу меттигаш, амин, дешаш бу, кхидер ду. Цунах пайда эца хаа деза вайна. А кегий нах буй, вай динца долу хӀума цхьаъ ду, ахка юха динца ла, цунах динах политика йина чу ахкаделла, и хӀумаш лело мегар дац, вайна цунах моза хир дац шуна, цунах моза вайн мостагӀчунна хир ду шуна, вай Ӏамадеш лелабочарна хир ду шуна. И хӀума дуьйцуш лелаш болу нах буй, ещё хьалха вайн оццул цара тӀом беш шина да, тӀаьхьарчу хенахь, оццул 300 тысяч почти, аьлча-м 250 тысяч дара, хӀинца-м 300 хьаладаьлла хир ду адам, цара хӀаллакдеш лелачу хенахь, вайн и ца уьйтура царах цхьа а пачхьалкх вайн юьйцучул, и ни Иран, ни Ирак, ни Сауди, наоборот, Сауди хьалавахана вайн цхьа ши кӀант цара лаца, прям самолёт чу расстрелять вина цара, дагадогӀу шуна цара лелийна цхьа. ЧӀогӀа вайн халахетар долу хӀуманаш лелийна цара, цхьа жимма Мальчик там убили, они расстреляли, цхьа хӀума шийлуш, цхьа чӀагӀбалгӀач. Пользу России лелош хӀума дара. ГӀаз Кремль пайдехь ду хӀума дара цара лелийна. ТӀаккха цо вай оцунна тергоя ма еза. ТӀаккха иштта хӀуманаш ду шуна, кегий нах. Шу Ӏехадала мегар дац шуна, вайна оьшуш дара, хӀунда аьлча вайн мохк паргӀат а баьккхина, цига вайн бух а болуш, цига вайн дуьйцуш хӀума а долуш, вай деба а дебаш, дерриг дуьненца машар а болуш, оха дуьнен тӀе низамца Ӏа а Ӏеш, Ӏе дезаш ду шуна, кхин некъ бац шуна. И гӀуллакхаш дукха лелийна ду шуна, чекхделла ду шуна, Ӏамаделла ду шуна. ТӀаккха хӀинца иштта доллушехь вайн дуьхьал хӀумаш дитча, вай оцу вайн бух тӀе дӀадаха гӀерташ лаьтташ вайн пачхьалкх бух бу и дӀабаккха гӀерташ, и вайн мостагӀа ву шуна, царна накъост деш кху арахь лелаш бу шуна цхьацбарш. Но оцу тӀера вай дӀадовла йиш яц шуна, цунах дара вай Ӏадилан доллуш ду деррига а, вай дуьйцуш ду, шун хаттарш далахь, оцу хаттаршна а вай жоп лур ду шуна. Дала мукъ лахь. Иштта хӀума ду-кх. Баркалла, Аят. Оха юха Мухьаммаде хаттар ду, цо боху, Аят, Джохарс гӀо дина болу прибалташ хӀунда ца йо вай пачхьалкх признать? Эстони, Литва, Латви, и бахьанехь, Джохар бахьанехь цӀий ца Ӏийначу ма йиснийра, Аят. Ой, цара признать ца йо алара ма. Цара хӀунда ца йо аьлла, хьоьга хатта сан йиш ю-кх, со хилла-кх цигахь. Цигахь хилла, цигахь хилла, цигахь хилла. Даже цара и президент волу Ландсбергис ву, иза волчу кабинет чохь. Хьал вице-президент ПАСЕ вара, цунца цхьаьна вогӀу, цунца къамел деш, и дуьйцуш Ӏийна-кх со, шозза а, кхузза а, Эстонехь хилла, Литвахь хилла, Латвехь хилла. Цара дуьйцуш дара, церан хӀун ду аьлча, уьш мелла а озалуш бу оцу Россех, хетий? Цара цига дӀа а дахана, иштта признать де еза аьлча, цкъа хьалха Америке цара признать де йиш, тӀаккха оха ерг ю олуш Ӏаш бу-кх уьш. Иштта бу-кх уьш. Иштта къамел ду-кх цара деш дара. Боятся, короче, побаиваются. Ну, побаиваются, аьлла ца шуна, они на себя брать такую решимость не решаются, а вот так вот. Такую не решаются. Иштта ду-кх. Да. А вай, ца. А вай оцунна бех ма бе. Оцунна ма гойту вай хьал муха ду, вай ситуация муха ю. Хетий? Даже Эстонию, они приняли решение своего парламента признать, если правительство признать, при первом удобном случае признать, аьлла цара. ТӀеэцна документ долуш ду шуна. Ас хьоьга дайтинера иза, Аслан? Суна гина дац. Да? Ас дайтар догӀана, къамел деш дицло, ас дас уже я публиковал несколько раз это. Вот такие документы. Признать, в 93-м году, да, они приняли, их парламент принял решение такое. Видите? А ерш буй, милаш бош, Литва. Уьш геттара арабевлла лелаш церан патриоташ бара цу хӀуманна. Но они где-то Сейме, кхечахь баш, они активно, вот многие там работали. Но у них тоже не проходило. И эти тоже, они хаза къамелаш деш, кхидӀа деш, ага, туда-сюда олуш, они там предлагали то, давайте попробуем, туда поезжать, сюда поезжать. Вот они нас признали. Эциг вал лелар, ас один цхьа момент дийцар шуна. Цара элира, иштта шаьш хьалха признать дина пачхьалкх, алло, Исландия ю аьлла, цига гӀо аьлла. 98-й дара, 9-й год дара, ма цунца декабрь баттахь дара. А цига соьца, тхо дахара соьца накъостий бара, цига церан представитель вара, цигара вайн представитель Аминат Саиева яра, тхо дахара цига. Цига дӀа а дахана, цаьрца вайн конституци, массо а хӀума дала Ӏадийча, геттара чӀогӀа парламент, церан парламентехь кхеша, 5 де даьккхира, я пхиъ даьккхира ца шуна, массо а Ӏадийча, геттара чӀогӀа цецбуьйлура, чӀогӀа нийса ма ду, иштта ма ду, иштта ма ду аьлла, дуьйцуш бара уьш. ТӀаккха хӀинца кхана церан хьаькам ву коьрта, я не знаю, премьер он был, кто там. Цунца цхьаьна кхетар хилар, иштта даьхна сурташ ду цунна цхьаьна дахана ваха. Аш юха хӀинца кхана гӀуллакх хир ду-кх вай аьлла, кечделча дӀадахча, берригаш иштта хьа а ца хьош лелаш бу-кх, корта бе, да, бе. ХӀун леладо аьлла, хаьттича переводчике. Цара элира, шуна ца хеза аьлла. Селхана по всему миру прошла информация, что, ну, да, шариатский суд запретил ёлку в Грозном. Да, да, да. Видите? Ах, юха тхоьца къамел ца до, тхо мимо проскакивать, тхо марбетталеш елабала. Депутаташ бу и ши. Тхо кечдел, чех кечдел, кхидӀа гӀуллакх дац хьадаьккхина. А отсюда мы показываем, наша конституция, конституция суверенного и независимого демократического правового государства, вот это, вот это, вот всё пока. А те, знаете, аса хьадира, иза гӀазкхаша дира-кх. Неужели это им нужно было? И да. Как раз цига вай дойла хууш, цигара дойла хууш. И гӀазкхаша дира цига вай, ацара дира. Вай признание эшаш бу яра. А кхечанахь, значит, массанахь вайн ког туьйсу еш. Иш бу, тӀаккха яша, иштта ду. Вот такие вещи. Мухьаммад, юха а шен хаттаран, юха а дальше хоьтту кхо аят. И гирма лой татарин геноцид признать ма йира Литвас. Вай адамаш дац тӀаккха? Не, церан признать ма йина церан, вайн яр признать е аьлча, не то что е аьлча, мы там признание нашего государства им говорили, видите? И мы сейчас послали им тоже вот такое признание. Мы в этом направлении сейчас будем, как говорится, продолжать, юхадолуш дац, продолжать будем с ними говорить. Видно будет. Церан каждый, у них же Ӏедал хийца ма ло церан, каждые 4-5 лет хийца ло церан. Хьалхалаш ца Ӏаш, ах, вуьйш хуьлу, вуьйш хуьлу, тӀаккха. В конечном итоге там разные, царна юкъе оцу Литва, кхеча, церан и гӀазкхи агентура мел ю хьуна. Мел ю царна, церан чу вочу хенахь. ХӀара царна болх беш бара, хӀара царна болх беш бара, хӀара церан агент ву, хӀара цхьаъ чу вуьйлина, вуьш ву наьдерг. Вот этот закон о люстрации там они делали, там ещё им делать. Бараш, да, хӀара цига ву вожа. У них тоже это идёт. ХӀинца дуй, до сих пор иштта бу аьлла хеташ ву со. ХӀинца бу хӀинца со буьйцучара олу, хӀинца болуш бу кхуза опасно ду хьуна олу. Олу цара. А кхуза даже со Ӏаш волу пачхьалкх ю, со Ӏаш волу. Кхузахь ма бууш бу. Цига хьо волча кхечанхьа ма бу, это ж, ну, в общем, вот такая ситуация. То есть это непростой такой процесс, и они шайн гӀуллакх даьллачул тӀаьхьа, моя хата с краю аьлла, иштта Ӏийна бу ала гӀерта со. Всё зависит, очень много зависит от нашей активности. Да. В правильном направлении. Вай цхьана бух тӀе яр ду, важа ду аьлла, тӀе а лаьцна вай, бух тӀе а лаьцна вай, Ӏеш хилча, цу тӀера дӀа а дуьйш, нет, мы такие, мы сякие, ва хӀун дар, мин дар. Едут наши руководители, заявляют там разные, делают заявления, мы строим хӀун дар, мы строим исламское государство, говорит один, другой говорит, мы хӀун дар, сейчас, говорит, Имарат Кавказ построим. Вукхо вожа дуьйцу. А хӀара, хӀара хӀун ду, хӀара муха ду аьлла, ма хета. Так как раз это вайн мостагӀчунна эшаш хӀума ду. А нам надо остановиться на своей линии. Вай хӀун бакъо ю, им Кавказ, вожа иза итт. Вай пачхьалкх метта оттий вай, оцу тӀехь совца вай, цул тӀаьхьа цара шайн паччахьаш кхуллехь, цигара и вожа къомаш ду, которые есть на Кавказе или другие. Если они создадут свое государство, мы можем с ними конфедерацию сделать. Но давайте свою, вайн бух тӀехь, законопослушный, правовой бух тӀе дӀа ца долуш, нах ду, халкъ ду, кхеташ бу аьлла долу хӀума дуй, и вайгара дӀа ма даккхийта вай, вайна ма дийцийта вай иза. И ду оха дуьнен тӀе лаьтташ долу хӀума ала гӀерташ. И в то же время оцара, о, цара признавать, цаьрца дош дац, иза дац. Дош дац, давайте новый порядок придумаем. Кто может придумать? И къамел хьадеш вара. И хӀун ца новый порядок придумал. Хьала, мол, вай шарӀ тӀеэца. А хӀун шарӀ хӀун ду ца, ша дуьйцуш дара хӀун ду ца, бакъдерг, по большому счёту. И муха ду ца. ШарӀ ду аьлла лелаш бу, сколько там, 30 или 40 государств. Организация исламских государств, хӀун накъост де аьлча, цхьаьна кхета цаьрца. ХӀа, тхан шун накъост дан йиш яц, у нас своих проблем хватает, аьлла, дӀауьттура. Со вара цига, ООН-ехь я с ним разговаривал. Я даже скажу, его звали Мунир, он был генеральный секретарь из Пакистана. Иштта къамел дара. Вот такие вещи, да. Поэтому оцу хӀуманна тӀехь, как говорится, отрезвление приходит, когда, как говорится, тебе, ты увидишь вот эту ситуацию. Вай хӀокхара дуьйцуш дара хӀун ду аьлла, цецвалла хӀума ма хуьлу. Вай дуьйцуш дара, о, вайн бусалба нах накъост дер ду, бусалба халкъ, пачхьалкхаш. Ни одна не помогла нам и не хочет помогать. А помогает кому? Кремлю. Китаю или другому, но хьоьца, соьца, вайца бала болуш дац. А вай, как мы восстановим свой государство, как мы, вайн болх муха, чекх муха боккху вай? Оцунах эла еза? Еза. И еш хилча, давайте думать, хас ма аллара, эла е вай? Вайн гӀуллакх ваьш, оццула, оха дуьнен тӀемаш бина, кхидӀа дина, впервые в соответствии международного права кхоьллина вай пачхьалкх, вайн Дала делла рицкъ ду иза. Иза хьаделхача, иза ларда, иза ларда, чекхдаккха хьовса вай. ХӀа, тхуна эшаш дац, мы другое построим, аьлла, ара воккхур цхьаъ, шиъ, кхоъ. Аш меллаш бу иза дийца? Мы построим. Вон, посмотри, как это всё стоит, дуьнен муха ду хьал. Надо стоять, решение народа — это самое главное. Решение народа в рамках современного международного права, кхетий хьо? И нашей Конституции. Вот это самое главное. И хӀума ду. Баркалла, дерриг суьйре. Окхаза цхьа хаттар дара сан тоже, окху цхьа, хьайн Facebook тӀехь, страница тӀехь, группи чохь, хьайн страница тӀехь, я тӀедийга бохуш йолу. Цу тӀехь ахь селхана чу йиллина цхьа видео ю, президент Путин: «Из России нет правовых основ для выхода из единого государства». Так ли это? Иза хӀун бохург ду ахь цунах, прокомментировать де это. Иза аз специально чу йиллина, хӀунда аьлча, когда это Сокуров вуй, кинорежиссёр, церан цхьа къамел долуш хенахь, цо вайн пачхьалкхан положение гӀо я туда-сюда шайн хеза хир ду иза. Я аравала, арадала гӀерташ долу адам дуй Россия йолуш. Иштта арабовлу церан паргӀато е, церан гӀуллакх де, тӀаккха вай паргӀат хир ду, и дуьйцуш ву иза, Сокуров. Цо саца а вина резко говорит: «Это не так, — говорит. Это в Советском Союзе было заложено в основе, что народы имеют право выхода из Советского Союза». А из России у нас с правовой точки зрения, у нас единое государство, никто не имеет права выйти. Со хӀун ала гӀерташ, почему я поставил? Дело в том, что и вопрос хорошо ты задал, что мы, ни одно, вот, пачхьалкх кхуллуш яц аьлла дуьйцуш лелаш бу хӀорш. И тахана территория нагахь санна Россия сохраняться деш ю. Как мы видим, она, эта территория, как бы сохраняется. ХӀара дӀаваьлла гӀолехь, важа гӀолехь. Значит, разрешение на то, что вот, допустим, цара референдум йо, кхидӀа до, массо а хӀума тӀеэца, массо а хӀума доккху, любой къам дуй, допустим, возьмём этих черкесов, допустим, или калмыков, да, ну, к примеру. Они всё это сделают, да? И теперь для того, чтобы их признали другие государства, да, что нужно? Нужно, чтобы эта Россия признала действительно, что это Калмыкия независимое государство. Только после этого будут признавать эту страну другие государства. Окей, да? Да, да, да. Вот в чём дело. А Путин или эта Россия даст разрешение выйти из Алгача? Поэтому охар дуьйцуш дара, мой пачхьалкх кхуллур ю, вай дӀадаьхьна, и дийр ду, дуьйцуш дара. Это разговор необоснованный. Просто так, дилетантский разговор ду, иза хала хӀума дац, вай дуьйцуш ду массо хенахь. Это всё ясно. Иза, это понятно. Понимаете? Ничего сложного там нет, вот это то, что я рассказываю. Да, ты не можешь, ты можешь всё, что угодно, от халкъо сацам бохканц, от кхуза лелаш, цхьа аш боху, башкиры, там, те, эти, вы, иш боху лелаш, мы создадим своё государство, давай там, пошёл Закаев или другие, подписывают, развал России они подписывают, кхидӀар, вождар. То есть они подписывают то, что нереально в данной ситуации. Дала цхьана агӀор нийсдина, цунах кхано тӀехь кхин а чӀогӀа вайн зулам доцуш хуьлийла иза, да? У нас есть разные пути, конечно, поэтому, да? Но для нас важно, допустим, они вот, допустим, говорят: «Вот мы своё государство создадим». Так Путин сейчас, который, он должен дать разрешение выйти из этой страны. Тем более он, значит, член Совета Безопасности. ХӀокхара хӀун дуьйцу аьлча, хета, люди смеются, понимаешь, этого. А вай хӀумаш дуьйцу. Вот и ду ас, вот он там говорит, а наше государство, единое государство, у нас никто не может выйти из состава аьлла, вайн язйина дац, говорит, Путин. А в Советском Союзе это было, да, было это, да. И вот он говорит, вай единый пачхьалкх ю, кху чуьра цхьа а араяр вац, он говорит. А сейчас он говорит, и Чеченская республика их, Крым их, и, значит, у него Луганская, Донбасская, кхераш шайн ю аьлла, Ӏа ма хиъний тоже. Вот эти все, но вот эти все территории он захватил. Их можно все, значит, заставить Кремль, чтобы он это отменил все. Нашу республику, украинские территории, так? Ну, как я говорил, только так. Мы имеем право, потому что наши территории захвачены. А эти цу юкъе бан аьшча чӀокхар дуьйцуш дара, куда приходит? Вот иду, чтобы это знали, это опубликовал вот то, что Путин говорил там. Правда, там он невнятно там говорит, как будто непонятно, кто-то там, но он именно это говорил. Поэтому я там написал, хӀара ду цо дуьйцуш дара. Понятно, да? Да, понятно, Ӏайда, баркалла, Дела реза хуьлда. Ӏайда, вай 2 сахьт ду эфирехь волу. Ну, давай закончим тогда. ДӀаерзийр ю-кх вай, кхин ала хӀума дуй ахь? Ша кхин ала хӀума дац, хаттар делахь жоп лур ду вай, дийца къамел карор ду вайн, тоьар ду дукхалц, къахьлол ю вай хӀума. Да, тӀаьххьара цхьа хаттар дайта, Ӏайда, окхаза а хьай, тоже круглый стол Чеченская Республика Ичкерия Кремль бохуш йолу группи чохь чу йиллина и цхьа пост ю, цу тӀехь соболезнования родным и друзьям Тараса Процевята аьлла. И Тарас хьан воккха, мила ву и саг, дика вайна гӀо дина саг волчух тера дуй, Ӏайда? Иза вайна тӀом боьдучу хенахь, вай, он был депутатом Рады, Верховной Рады хилла ву иза. Он там учёный, кандидат наук, статьяш язъеш, кхидӀа деш специалист вара иза. Вайца юкъаметтиг, цига тӀом боьдучу хенахь, 95-м году, он Украинехь гуманитарная помощь, иза гул а йина, кеманца они прилетели Махачкалу. Грозный там цигахь цхьаммо приниматься деш. Цигара цаьрга и дӀаяьккхича, дӀа а, схьа а дуьйцуш хенахь, цунца кхин а нах хилла, шиъ-кхоъ, виъ саг. ТӀаккха и цигара и груз перегрузить йина, цхьа машенаш тӀехь иза хьайохьуш хенахь, блокпостах цигара гӀазкхий салташ дуй, оцу дег тӀе и приклад йиттина цо, хӀинца. ХӀетахь дуьйна яра кагъеш. А он здоровый такой мужик был, гӀазкхий маттахь аьлча дуй. Цунах даьлла и лазар дуй, и дӀа ца долуш, он всё время болезненно вара иза, тӀаккха цига вайн гӀуллакх хьожуш кхечу нахьа иштта лелста ву иза. И он неожиданно вот цхьа ши-кхо де долуш хьалха дӀавижинчу наб кхетча дӀаваьлла иза, хетий. Цундела иза вовшах волуш, как раз иза вара инициатор. Цуьнга гӀолла дола делла дара ала гӀерта суна вовшах волуш, цуьнга гӀолла дола дара и вайн признание ю еш. А, да? Цунна гӀолла белла, цунна доттагӀий, цунна накъостий, цо подключить бина. Иштта дара иза ала гӀерта суна. Вот это. Вот это Тарас Процевят. Цуьнга гӀолла цо бовзийтина бара и нах буй, иштта цунна а бовш, иштта дӀадена дара иза ала гӀерта суна. Цундела иштта соболезну аьлла, иштта язйина ас, дӀасакхоьссина ю иза, шен аьтту а оццуьнга лайк а оттае. Я же, да, и он заслуживает, да, да. Да, да, да. Светлая память йолу украинцаш. Да, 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 да. Давай. Иза ду-кх ас шуна хаийта. Мегар ду, Дела реза хуьлда, Ӏайда, Дела реза хуьлда. Да, дӀаерзо вай шу ма айтарс. ДӀаерзо, кхуза схьа ма ву суна, кхуза чу гӀерташ. Мила ву кхуза чу гӀерташ? Со ву, аша хаттар деш, сан дара хаттар, хӀун ду, Ӏайда, Ӏалам могуш Ӏаш дуй, валош дуй шу? Дика Ӏаш ду, да. Ас хаттар дийр дара, цӀера хьан ву, могуш дуй шу, да. Дика Ӏаш ду, дика ду. Хьан цӀе муха ю? Сокол аьлла ву хьо, Сокол вуй хьо? Сокол ву со. Ну, давай, давай, хьан хаттар де, давай. Хоза? Ахьа фамилия хьан дара, да, аш пурба хаттар дийр дара, ахьа цхьа фамилия ца, тӀаьхьа дийр ца вела, бала луш, один пауза виччара, Да. Да, фамилия пауза, Дика ду. Ахьа шаьш санна дӀадахана долуш, и цхьа йовха ца ваккхийтина аьлла, цхьа новкъа вина аьлла, элара аьлла, цунца и бахьана луш, пиздахь ца йина аьлла, элара аьлла. Ца кхийтара со девана. Шаьш санна дӀадахана долуш. Муха дара аьлча. Вай йовха ца ваккхина аьлла, пиздахь ца еш. Нет, иза муха дара аьлча, Окхара ерш буй, литовцаш буй, литовцаш. Цаьрца, церан паччахьан, Ландсбергис вара цу хенахь, церан политикаш цаьрца дахана, признание е аьлла, деррига аьтту болчохь лелаш дара арадевлла, признание е. ТӀаккха цара элира, аша признание тхуна хьалха, первый нас признала вот эта Исландия. Видите, Исландия. Рейкьявик, цхьа островное государство ду-кх иза. Цига шайн посолш иша а бу, цига гӀош цара признать дийр ду аьлла дара. ТӀаккха цаьрца массо а ма дийца а дийцина, чекхдаьккхинчул тӀаьхьа, царна гуттар а вай ма конституци массо а ма дика хетча, тӀаккха хӀинца церан паччахьца цхьаьнакхетта сурташ дохуш тхо лелара. Юха хӀинца кхана цхьаьнакхетар ду аьлла, кийчам а бина, гуттар а хӀокхур ду аьлла тхо хаьттича дӀадахча, иштта тхо массо а букъ берзан корта дӀа а хьийзаш лелаш бу. ХӀокхара хӀун леладо аьлла хаьттича, цигара переводчик вара церан, литовский церан тхуна велла. Цо элира, шуна ца хезна селхана, говорит, да? По всему миру прошла информация, в Грозном запретили ёлки, новогоднюю ёлку, запретили установить ёлку в Грозном. Знаете, шариатский суд запретил. А мы же показываем в Конституции, Конституция ма ду вай, что наше государство создано в соответствии с решением нашего народа, общенациональный съезд, там, значит, написано, там так написано, что суверенное и независимое демократическое правовое государство. А дерриг дуьнен тӀехь массанхьа ёлка хӀоттош хин иштта долу ден. А здесь шариатский это отменяет. Тхуна букъ берзий цара ала гӀерта, и дара-кх ас аьлларг, Сокол. Кхетарий? Да, хӀинца кхетам со, ёлка ца хӀоттийча, признать ца деш, ёлка хӀоттийча, признать деш. Ёлка, аш оха дӀадешна, дӀадуьйцург цхьаъ дара, а ещё аш тхо хьаяла я Конституция эр ю, а почему вы тогда, если весь мир устанавливает Новый год праздновать, у вас шариатское правление, что ли, аьлла? Вы что, нас обманывали? Аьлла, цу тӀе дера ас, кхетий? Понял? Иштта хӀума дара. Как может уголовный шариатский суд запретить ёлку? У вас что, власти нету вашей, а есть шариатская власть, понимаешь? Иштта хӀуманаш вай лела ца хаар, цхьацца вай гӀалаташ дийлар, иза ду ас ала. А иза вайн юкъе питана теснар, конечно же, вай мостагӀа Кремль яра. Вай признание цара ца яйцара, иза тӀе цу хенахь вай признание йинера. Мел чӀогӀа гӀуллакх хуьлура вайн иза. Хуьлура? Мел чӀогӀа мощно хуьлура иза. А там это было. Так, кхин хӀун ду? Кхин хаттар дуй цхьаннена? Ду, цхьаъ дара сан дуьхьа. Афганистане со гал ца ваьлла, если память мне не изменяет. Турция, ну, Грузия признать дина дацара вай цу хенахь? Афганистану признать дина дара. Церан куьйгалхо вара, мулла олуш вара. Но иза цара хӀаллаквина дӀа ма ваьккхиний, кхетий. Турцис вай признать дина дацара, там была эта турецкий часть Кипра, турецкая, да? А она сама признана Турцией, но они там нас признавали. Да. Вот такое вот. Иштта хӀума ду. Кхин дуй хаттар цхьанне? Есть желающие сказать что-нибудь? Нету? Так, дӀаерзаде вай тӀаккха. Мегар ду, дӀаерза мегар ду. Давайте. Баркалла. Дела реза хуьлда массарна, дӀае, давай, Ӏадика йойла, дӀае. Дела реза хуьлда массарна, Ӏадика йойла, Ӏадика йойла. Дела реза хуьлда Ӏаяд, хаттарш мел динчарна, Дела реза хуьлда хьажа мел ладоьгӀначарна, Дела реза хуьлда шуна массарна. Кестта Дала мукъалахь, дан баккхий хийцамаш хир бу шуна. Ӏадика йойла, маршалла. Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Ӏадика йойла шуна, Ӏадика йойла. Ӏадика йойла.